Cubo pun Mak Datuak Basa nan diimbau sorang, sipaik sagalo niniak mamak kami. Di ateh namo kito balareh tujuah koto, sampai kito banagari balahia. Iyo. Nan jadi bana dek ambo kapado Mak Datuak Basa. Iyo. Nan nak mambaco undiangan sapatah, duo patah, baruangan ya. Sampai ni. Di itu dia. Wali maimbau ambo. Iyo. Tapi sungguah pun ambo ateh niniak mamak. Dek kato balingkuang nagari balahia. Dek wali ateh salah pangka, nak baundiang sapatah duo patah, baluangan lah kato. Jadi itu wali, dek kami ateh niniak mamak, mungkin ndak baiyo lah. Manunggu wali. Insyaallah, Mak Datuak. Wali nagari. Jadi. Ah, tadi ambo bajanji. Iyo, Mak Datuak Basa. Guno bajanji mancari bulek sagolek pipia salayang. Iyo. Di ambo tantang tu lah ditariak kato jo mupakaik, dielo jo paundang. Iyo. Bulek lah buliah digolek, picak lah buliah dilayang, kato ka manjawab kandak bagiah di ambo liah. Mak Datuak, Mak Datuak Basa. Yo. Takadang Mak Datuak Basa, dek karano lah dicari bulek nan sagolek, picak nan salayang di ateh sagalo niniak mamak kami. Iyo. Nan gasang, nan gadang basa batuah sampai kapado alim jo ulama. Iyo. Dapek kato samo pakai di kato nan ka manjawab, di rundiang nan ka mamulangan, di bak pangulu tibo tabik baliak. Kan baitu? Iyo, Li. Mak Datuak Basa. Yo. Kok disabuik takalo di awal tadi, kan iyo di antaro kito baduo nan baundiangan. Yo. Kini di Mak Datuak Basa lo pulo tabik baliak. Yo. Urang nan bajanji mamulangan sajak-jak. Batua, Li. Iyo. Ha, kini batua lah, Li, ah. Disabuik awal dak tantu akie, Wali, eh. Iyo. Tempo di awal tadi Wali maimbau ambo, tapi sungguah pun ambo ateh niniak mamak, ahli ulama, cadiak pandai sakali kito lah saparado. Iyo. Buah imbau Wali mungkin dak babuka undiangan, talalui kato nan bana bagiah kandak kan itu. Iyo. Baa dek kami lah dicari bulek nan sagolek, pipia nan salayang, Wali. Iyo. Insyaallah, janjang kami kandak, pintu kami buka, kandak bagiah. Tapi undiang ka bakeh jo pangulu baliak, tapi lembak ai kapado sagalo niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, di ateh namo kito nan sadang bak kini. Iyo, Li. Mungkin kok namo kini tu arih kato sampai, bayang kato putuih, kilek baliuang ka kaki, kilek camin ka muko. Iyo. Dek karano lah duduak niniak mamak di jujuang kaduduakan. Iyo. Tumbuah cawo alek nak manangko, ko mah jo pangulu ah. Iyo. Di ateh namo kapado kito saduo. Tantu mungkin lah samo arih kitonyo. Iyo. Sagalo parundiangan, sagalo kato ka disabuik, kami manyarah, alek bajanang. Iko nan kami banan, minta izin kami kapado niniak mamak di ateh kami silang nan bapangka. Kok namo-namo kito nan ka tagak, beko? Kok namo kini ko basampai lo ka jo pangulu saketek lai. Di ateh namo kini ko nan tagak tumbuah cawo alek manangko, iko iyo tumbuah di tubuah mandayuang kasadonyo di ateh namo nagari, jakan manakan Datuak Basa jo Datuak Bandaro Panjang. Di ateh bilinoan garajo tujuah koto. Dek karano salako kito ingin iyo nan nak mandidik, eh. Iyo. Kok santiang beko, kok kurang beko, kok kurang tasabuik di namo taimbau di galai. Bakailan kito tantang itu tu. Nan ciek lai mungkin dek sabalun urang biaso, urang kan sapasang. Iyo. Ini duo pasang ko mah dibagi tantang katak jo tanggo. Iyo. Minta ilah jo maaf, itu namo bana kapado Bapak. Sampai, Wali. Alah. Dek Wali, janjang takanak pintu tabuka, undiang dibaco, yo, Wali. Dek Wali, masalah untuak namo ka bapidato di muko mamak. Tantu adolah sanak kamanakan Datuak Basa jo Datuak Daro Panjang. Namo beko ko nak tatibo di tampek. Iko nan diminta ilah jo maaf. Kok kurang sasamo kito tambah, kan baitu? Kito ingin juo nak mandidik sanak kamanakan awak. Ikolah untuak manerus masa depan bangsa kito, yo, Wali, yo? Dak, dek karano itu, Wali, kami gagok sasano. Jadi, 50. Ah, Wali, tadi ambo bajanji, guno bajanji, mancari bulek sagolek pipia salayang. Jadi. Antaro kami, ateh niniak mamak, ahli ulama, cadiak pandai, kito nan saparado. Iyo, bana. Kini lah dapek etong nan saencek, undiang sabuah, Wali, kato manjawab kandak bagian lah, ambo dulu, Wali, ah. Insyaallah, batemu suko. Betul. Iyo. Kini lo itu, Wali, ah, dek Wali, janjang takanak, pintu tabuka, undiang dibaco. Iyo. Tantang tu, dek karano alek bajanang, namo biduak banangkodo. Iyo. Mungkin cewang di langik tando ka paneh, gabak di ulu tando ka ujan, bakijok di ati, di mato, bagarih samo di ati. Iyo. Tantang tu, nak ka manaruih sanak kamanakan untuak bapidato di depan niniak mamak. Iyo. Untuak selanjutnyo lah. Iyo. Talabiah takurang, ikolah nama-nama nan kurang, beko kito benah, eh. Kan batua? Baa dek kami lah dicari lo bulek sagolek pipia salayang, atau kami niniak mamak sarato jo ulama, bulek sagolek pipia salayang, tarama bajaweknyo basonsong, Wali. Bagian kata? Alhamdulillah, sanang dalam ati, sajuak dalam kiro, Mak Pangulu. Iyo. Dek karano pintu jo haji wakatu, sumbayang wakatu, makan bakutiko. Iyo. Raso lah tibo wakatu jo haji kutiko, eh. Kito tak suah tagak sanak kamanakan kito lai. Insyaallah, Wali. Baistirahat nak kito undiangan. Jadi, Wali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'alad dini kullih. Wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, abdika wa habibika wa rasulika wa nabiyyil ummi, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'd. Alhamdulillah, pertamo dan utamo sakali, marilah kito ucapkan puji dan syukur ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang telah melimpahkan rahmat dan karunia-Nyo kapado kito sadonyo, sahinggo kito bisa malangkahkan kaki, mangayunkan tangan manuju ka tampek parjamuan kito nangko. Kok dicaliak di ateh roman, kok dipandang di ateh rupo, nan jauah alah datang, nan ampia alah nyo tibo. Alah duduak di jorong kaduduakan. Salawat dan salam juo samo-samo kito sampaikan kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga disampaikan kapado pucuak pimpinan kito nan mulia, yakninyo Sayyidina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang alah basusah payah patang jo pagi, siang jo malam, yang indak mangenal takuik jo ganta, walau basilang padang nan tibo, bia bajujuik bana panah nan datang. Namun kalimat hak tetap ditegakkan. Ateh jaso dan parjuangan baliaulah, kito bisa hiduik di dalam manihnyo iman dan Islam. Ambo datang ka sini. Mak Katik Sulaiman, Mak Labai Gadang nan barampek, dalam lingkuang jambak jo sikumbang, piliang jo panyalai. Mak Kapalo Mudo nan barampek, jambak jo sikumbang, piliang jo panyalai. Mak Datuak Rajo nan Putiah. Mak Datuak Jampono, Toboh Mandailing. Mak Rangkayo Malin, Limo Antu. Mak Datuak Rajo Bungsu, Rupo Banyak. Mak Datuak Kayo, Sungai Tareh. Itulah Pak Bupati jo Pak Camaik, wali nagari jo wali korong, taruih kapado urang karapatan tangah nagari. Yang maatok maatur nagari, yang marantangkan jalan nan luruih, yang managakkan undang dengan hukum. Bana jo adil ko tatagak, bumi sanang padi manjadi, padi masak jaguang maupiah. Taranak bakambang biak, rakyat sanang santoso, kampuang aman nagari rancak. Taruih ka urang cadiak pandai, tumah urang tuo jo kapalo mudo. Cadiak tampek urang batanyo, pandai tampek urang baguru. Cadiak bakato di nan bana, pandai manampuah jalan nan luruih, tahu maagak nagari jan binaso. Taruih kapado urang sumando kami, dek bajapuik mangko ka tibo, dek barundiang mangko ka datang. Bijo baiak urang namokan, parmato maha dalam sabutan. Junjuangan katiko di dunia sampai ka akhirat. Yang ka manjadi tulang tagok di dalam rumah. Yang ka mambali baju jo pakaian sampai ka makan jo minuman. Bundo kanduang limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan. Ambun puro pagangan kunci, pagangan kunci aluang bunian, pusek jalo kumpalan tali, sumarak koto jo nagari. Kok iduik tampek banaza, kok mati tampek baniaik, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Kok litak tampek ka mintak nasi, kok auih tampek ka mintak minum. Yang ka panaruihan ranji katurunan, yang ka manjago nasab nan mulia di dalam pauik sarato kaum. Taruih kapado nan mudo-mudo. Parik paga dalam nagari, paga nan kokoh di dalam kampuang, sumarak koto jo nagari. Yang batulang tagok, bamato nyalang, batalingo nyariang, balangkah cati. Yang ka mambangkik batang tarandam, ka manjawek pusako lamo. Yang ka manjadi tulang tagok dek ayah sarato jo bundo. Sairiang balam jo barabah, balam lalu barabah mandi, sairiang salam dengan sambah, salam pulang sambah kumbali. Manyambah ambo saketek. Dari ujuang taruih ka pangka, dari tangah taruih ka tapi, babelok lalu di tangah-tangah. Adopun ambo manyambahkan sambah di ateh parjamuan ko, taklim namonyo sambah, takzim namonyo sambah. Sambah bajalan di nan rapak. Mangunjuangi sagalo arwah nabi jo rasul, mambasakan sagalo ulia jo aulia. Mahormati sagalo guru-guru jo alim ulama. Taruih kapado urang nan banyak ko. Kok manyurek di ateh pintu, kok mangadang di tapak tangan, kok malompek nan basitumpu, kok mancancang nan balandasan. Sambah ambo tibokan ka Mak Datuak nan kayo marajo, urang tuo sikumbang dalam nagari Balak Aia. Mak Datuak nan kayo marajo, sakali ambo maimbau sapatah rundiang nan lalu, sungguah pun Mak Datuak surang nan ambo imbau, batindak adaik kasadonyo. Pangana batin ka nan rapek, ujuiknyo sambah ka nan banyak. Indak basibak jo basisiah, bukan bahinggo jo babateh. Baiak nan duduak di dalam pondok, di bawah tirai nan tagantuang, di lingkuang tabia nan tabantang, di ateh kasua nan takambang. Ataupun nan tagak di lua, di bawah langik nan hijau, di lingkuang alam nan sajuak. Tak saujuik sambah jo simpuah, dapeknyo salam ambo kasadonyo. Balah aia ka Kurai Taji, baranti tantang Lubuak Ikuah. Sungguah pun ambo di lahia tagak badiri, tapi di batin ambo duduak basimpuah. Duku banyak kalimpato, urang paguah manggaleh rotan. Ambo tagak basabab dek bakarano, sabab dek suruah silang si pangkalan. Pulau Sitabuik barimbo jirak, pucuak limpato urang patahkan. Ka ladang manyandang tajak, pato nan tajam dalam ganggaman. Jikok tasabuik dek ambo di nan tidak, kok tabaco dek ambo di nan bukan, mohon jo maaf ambo mintak, suko jo rela ambo mohonkan. Si cerek di tapi banda, kalau rabah tolong tagakan. Ambo nan ketek baru baraja, kalau salah tolong tunjuakan. Atai-atai si bungo atai, lah kambang bungo sitawa. Sungguah pun tacah bana jangguik ka lantai, nan manusia basipaik gawa. Ambo nan ketek baru baraja, kok tagak baru pacik-pacikan, manete di bandua baru nan bisa. Kok bakato alun lai luruih, kok mangecek alun lai pandai. Tapi baa mangironyo? Dek patuah ka ayah jo bundo, dek taaik kapado guru, sungguah nan tidak taindakkan. Walau badan manggigia dibaok tagak, bia darah badampuang dalam bakato. Dek baban tibo di kapalo, Mak Datuak, insya Allah, ambo ka pai juo. Sabab baa mangko dek baitu? Pisau sirawik ulu sonsang, saluangnyo taleh kayu jati, ulunyo pangka kayu kamek, diambiak paracik buah. Takuik ganta ambo mambilang. Panghulu banyak nan sati, tuangku banyak nan kiramaik, urang gadang banyak nan batuah. Mangko sakarang iko kini ko, di hadapan medan jo mujilih, di lingkuang urang nan banyak ko, ambo tapuakan kapalo nan satu, ambo susun jari nan 10. Ambo angkek tangan, ambo lewakan sambah. Di siko rundiang ka babaco. Mak Datuak nan kayo marajo, urek sitawa di tapi aia, urek manjulai ka tapian. Disabuik juo nan baawa baakia, bamulai bakasudahan. Adopun satempo di awal tadi, lah turun mamak dari janjang, mailiakan labuah nan bolong, manampuah basa nan rami. Lah tagak marawa basa, salo manyalo marawa ketek. Lah basonsong mamak jo tali galombang. Basilang bendera tagak, di sinan carano tibo. Babunyi gandang jo kocapi, badaga bunyi badianyo, tando mamak nan lah datang, tando panghulu nan lah tibo. Mahalah basonsong basalami, alah duduak di jorong kaduduakan. Mak Datuak nan kayo marajo, baa rupo dek kami sagalo silang nan bapangka sampai kapado karakok nan bajunjuang. Dek karano ari lah baansua lauik juo. Alah sapakaik kami, handak manampuah jalan nan luruih, handak manyabuik kato kabanaran. Pintu e basingkok janjang, takanak anak emak. Sakian bana. Iyo, Mak. Sapanjang rundiang ka tatanah ka adapan kami nan basamo, ateh namo niniak jo mamak sarato alim ulama. Iyo. Tamasuak cadiak dangan pandai. Kok ndak salah kami manyimak dek tadi nan kini tu. Iyo. Niniak mamak nan gadang basa batuah. Iyo. Urek tunggang pucuak nan bulek di nagari. Iyo. Dahan rampak daunnyo rimbun jo pusako. Iyo. Putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Iyo. Nan tinggi tampaknyo ari, nan dakok jolong tasuo, ayam putiah tabangnyo siang, tonggak tuo di dalam kampuang, iyo, ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek babarito. Iyo. Taruih kapado niniak mamak, nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi dek rumpunnyo. Iyo. Nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabek, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Iyo, Mak. Tampek batanyo dek di urang banyak, panutan anak kamanakan. Iyo. Taruih ka imam dangan katib, sarato kadi jo tuangku. Iyo. Suluahnyo tarang di dunia, benda pinangnyo sampai ka akhirat. Iyo. Kok duduak bacamin kitab, tagak rintang bapitua, Iyo. tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Iyo. Aia janiah tapian suci, minuman anak sanagari. Iyo. Hormat kami ka Bundo Kanduang. Limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Iyo. Ambun Puruak Aluang Bunian, urang nan duduak jo soketan, panyayang ka pakir miskin, paibo ka anak dagang. Iyo. Tahu di paneh ka malatuih, Iyo. arif di dantiang ka mancucuak, Iyo. jalai di dahan ka maibo. Pandai balega di nan sampik, pandai batenggang di nan indak, jauah jaleh dibayang kato sampai. Dek santiang Bundo batenggang, Iyo. satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Iyo. Dek santiang Bundo batanak, padi sipuluik tambun Aceh, diindang indak baatah, ditampih indak badadak, tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, di sinan api mangko iduik. Iyo. Sagantang kapalo mudo bareh tatanak, Iyo. kanyanglah urang ka kota Pariamannyo. Kok tamakan diraso nasi, 3 tahun taindak lapa, kok tacubo diraso gulai, ampek musim tagana jo lamaknyo. Alah tu bana Bundo Kanduang. Iyo, Mak. Kapado generasi mudo, yang kami harok-harokkan nan ka panjawek warih jo pusako. Kami namokan parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, Iyo. pambangkik batang tarandam, paapuih malu ka dikaniang, panjawek kato tangah medan, panjapuik tamu tangah rumah. Iyo. Kutiko kalian ka lahia dulu niniak, kami mandoa kasadonyo. Iyo. Doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisik-nyisik awan, Iyo. lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Iyo. Di sinan gantiang putuih biang tabuak, ananda lahia ka dunia ko. Iyo. Samaso ketek diaja mandi, lah agak gadang diaja makan, dibalikan sarawa galembong, sarato baju guntiang Cino, Iyo. diaja tari sewa jo tari piriang, sampai manjadi pandeka Minang. Iyo. Kapado generasi putri, bungo satangkai di halaman, pamenan ayah jo bundonyo, ubek jariah palele damam, sidingin tampa di kapalo. Iyo. Samaso ketek diaja mandi juo, iyo, lah agak gadang diaja makan, dibalikan sumbang jo galang, sarato manyik ganto balapih. Iyo. Dulu ketek kini lah gadang, kini lah manjadi anak gadih. Siang disuruahnyo sikola, malam diajanyo mangaji, anak gadih masak pangaja, bak baniah satangkai padi. Iyo. Guno asam kandih diladangkan, ka guno di paladang lado, Iyo. guno anak gadih digadangkan, ka pamanjawek warih jo pusako. Iyo. Puji syukur, marilah samo-samo kito panjatkan ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pado kesempatan hari ini, kito masih diberi rahmat dan kurnia, sehingga kito dapek batumpua di Lagalaga pado malam, pado hari ini. Iyo. Yang mano disampaikan oleh Kapalo Mudo tadi tantang kelanjutan dari acara kito ko. Iyo. Maklumlah nama kini tiok-tiok alek bajanang biduak tu tantu bana. Iyo, Mak. Dek lah tatunjuak sanak kamanakan, dek sanak kamanakan. Ananda sabagai mawakili untuak manyampaikan sagalo unek-unek nama kini tu. Iyo. Yang kito kemukokan dek tadi kapado kami ateh namo niniak mamak. Maklumlah, kami jolong gadang, pandapek kurang, pangalaman singkek. Bana. Itulah nan kami panjangkan. Pado kami tantang ko, Kapalo Mudo, mamancuang ndak sakali putuih, mangawik pun ndak sakali abeh. Bajalan baiyo, bakato molah dulu Kapalo Mudo, manunggu Kapalo Mudo sabanta dulu. Sampai, Mak. Alah. Baa rupo di amak tadi, kok mamancuang indak sakali putuih, kok mangawik indak sakali abih, kok mamangku indak sakali cameh. Iyo. Takah e, ka Mak tariak dulu katonyo mupakaik, ka Mak elo jo parundiangan. Manunggu ambo sabanta. Kan iyo baitu, Mak? Iyo. Dek ambo, Mak, ka lah manuruik pasan nan biaso tu. Lah Mak makan iyo dek basamo, lah Mak kato iyo dek baiyo. Bialah manunggu ambo, Mak. Baiyo kami lo, Kapalo Mudo. Rancak, Mak. Alhamdulillah. Kapalo Mudo. Iyo, Mak. Dek tadi kami ateh namo niniak mamak sarato alim ulama, sapanjang rundiang ka tatangah dek Kapalo Mudo. Iyo. Mungkin ndak kami bilang jajakan nan sapanuah doh. Iyo. Cuma nan ado dek kami janji batibo sado bapinta. Iyo. Dek Kapalo Mudo pantuak lah balapangan. Iyo, Mak. Ba dek kami ateh namo niniak mamak sarato alim ulama. Lah kami cari kato jo mupakaik, lah kami belo jo parundiangan. Bulek e lah sagolek, pipi e lah salayang. Iyo. Ba tantang ko nan makin itu, nan kapalo ka mudo kamukokan kapado kami. Iyo. Maklumlah nan makin iko awak nan mudo mutah. Pandapek kurang, pangalaman singkek pulo. Bana, Mak. Kok tasabuik den nan iyo. Kok ndak tasabuik den nan indak. Iyo. Tantu ilah jamaah ka mintak kapado kami ateh namo niniak. Iyo. Ba tantang ko kami, dek kami ateh namo nan sagalo nan sabuik dek Kapalo Mudo tadi. Iyo. Mungkin kami di siko lah maklum tantang ko Kapalo Mudo. Iyo. Tantang kahandak Kapalo Mudo tu, kahandak kami pintak kami palakuan. Sakian bana dulu, Kapalo Mudo. Sampai, Mak. Alhamdulillah, raso lah sanang lah ati, lah sajuak lah kiro. Cuma nyo lai kini, Mak, di tantang parundiangan kito, baistirahat kito sabanta. Alhamdulillah, Kapalo Mudo. Mak Rajo Sutan Sailan, Rajo Adaik Tujuah Koto, ambo datangkan sambah. Tuanku Kadi, Rajo Ibadaik Tujuah Koto, ambo datangkan sambah. Pak Wali Nagari Satunjuang Koto, Pak Wali Korong, salaku Rajo Undang Dalam Nagari, ambo datangkan sambah. Tapi sungguah pun satu, duo jo tigo nan tasabuik namo, taimbau gala, talepai pucuak, tatikam bangka. Artinyo bana, sagalo niniak mamak kami yang gadang e basa batuah. Yang sabandiang duduak, sajamba makan, satapuah lalu, saganjua suruik. Sambah talembak ka nan banyak. Ujuang sambah ka Mak Datuak nan kayo marajo. Mak Datuak nan kayo marajo. Tiok awa manganduang akie, tiok mulai tantu bakasudahan. Adopun satempo dek awak tadi, kami sagalo silang nan bapangka sampai kapado kalakok nan bajunjuang, mamintak luang wakatu ka niniak mamak. Alah nan jadi buah kabanaran dek kami, handak manampuah jalan nan luruih, handak manyabuik kato kabanaran. Dek niniak mamak, dek karano lai baalam laweh bapadang leba, tantu tiok kandak tiok agiah, tiok pintak tiok bari, pintu basingkok janjang takanak. Dek kami, pintu tasingkok kami masuak, janjang takanak kami tingkek. Iyo raso lah sanang lah ati, lah sajuak dalam kiro-kiro. Cuma nyo lai kini, Mak, nan mausuah maraya bana, marintang manggaduah juo, angan-angan mambok sansai, antah ko untuang manyudahi, Mak. Iyo ditantang lakek pakaian jo kaduduakan. Baa rupo dek kami sagalo silang nan bapangka sampai kapado kalakok nan bajunjuang. Dek kami anak mudo batah, sakali balun, duo kali balun, iko nan baru manampuah galanggang rami. Di hadapan medan jo mujilih, di lingkuang urang nan banyak ko. Kok baumua baru satahun jaguang, kok badarah baru satampuak pinang. Tinggi dek urieh balun lai cukuik, gapuak dek lamak baru nan ado. Budi baiak balun baraja, apo pulo adaik sopan santun, Mak. Nan manjadi gamang dek kami, Mak, tantang karajo si alek janang. Kok tirai tagantuang kurang di tangah, tabia tabantang kok kurang data, kasua takambang kok kurang catuak, lapiak takambang kok kurang janang. Kok indak digarih makan pahek, kok indak digapuak tabang tibo. Mandidih kok indak tibo di uwang, malatakkan sasuatu indak tibo pado tampeknyo. Lembak nan daripado itu, Mak, ditantang kaduduakan, nan di ateh antah takabawahan, nan di bawah antah kaatehan, yang di kida antah tasuoan, yang di suok antah takidaan. Indak tasusun bagaikan siriah, indak taatok bagaikan piriang. Nan bak sapantun pandai jo biruka, kalualah kawan, kayo pulo nyo, Mak. Iko nan kami bana ka Mamak. Sakian lo, Mak. Sampai Kapalo Mudo. Sakiro itu lo, Mak. Manuruik Manuruik pasan dari Kapalo Mudo dari tadi. Iyo, Mak. Bana nan kamukokan kapado kami ateh namo niniak mamak. Iyo. Nan partamo, dari tadi mintak luang jalan, ndak baiyo bajalan, baiyo bakato bamolah. Iyo. Kandak lah bagiah, pintak lah bapalakuan. Iyo. Sataruihnyo kapado alek nan bajanang, biduak banang kudo. Iyo. Dek Kapalo Mudo nan manjanang niko ko, nan bagini ko. Bantuak e nan bagini tu, kok umua satahun jaguang, Iyo, Mak. darah satampuak pinang, pandapek alun lah bara. Iyo. Mungkin kiro-kiro dapek dek urang. Iyo. Sataruihnyo kapado nan mudo matah bamain bentan. Iyo. Maklumlah nan bagini tu, kok lapiak taguluang lah takambang. Iyo. Tabia tabantang nan bagini ko lah taampean. Kasua taguluang lah takambangan. Iyo. Kok mandidih ndak tibo di urang, Iyo. manembak pun ndak tibo di lamai. Ila jo maoh ka mintak kapado kami nan niniak mamak. Iyo. Kami tu. Bana, Mak. Habis itulah Kapalo Mudo. Iyo. Demi maingkek wakatu. Janji batibuan, istirahat bapintak, manunggu Kapalo Mudo sabanta dulu. Insya Allah, Mak, ambo nanti. Kasua taguluang takambang, sataruih kapado kadudukan. Kok nan di ateh antah ka bawah, nan ka bawah antah ka ateh. Ila di bawah pintak kapado kito nan basamo. Ikolah nan muat bantuak e nan tasabuik dinyo, alim ulama cadiak pandai nan salah kasuo ambo, nan bagini ko, ikolah nan bagini ko kami paiyoan kapado Tuangku. Kato alun bajawab, rundiang alun bapulangkan lai, agiahlah kandak silang nan bapangka. Pamudo nan baimbau. Iyo, Mak. Tadi, Mak, pamudo mangatokan, iyo, niniak mamak. Iyo. Sintiang mintak duduk, kilang mintak dukuak. Iyo. Dek kami namonyo lah tibo namonyo kini lah. Lah tibo namonyo di akuak nan batabang. Lah, iyo, tibo di bayi nan bapaek. Iyo. Tantang pado nan pajalanan namonyo pidato namonyo kini ko, iyo, pamudo tadi. Lah tarang asuah nan mari. Lah tarang asuah nan mari. Iyo. Lah jaleh namo nan panggulan. Iyo. Dek kami namo selalu di namo mansyukuri namo nan si mudo. Iyo. Namo bisa namo nan bantuak pidato adaik ko. Baso kini ko lah main dalam bantuak undang-undang adaik Minangkabau. Lah tahu di raso jo bareso. Iyo. Ateh namo ambo minta maaf. Bapantun sakali ka doa lah. Rancak, Mak. Kami lah pasah nak alang baso. Ka balai nak alang, ka balai nak alang, alang sakiking. Iyo. Dari maaf ambo bicaro saya di lahia dengan batin. Iyo. Nak duo pantun cariang. Iyo. Sairiang balam jo barabah, balam tabang barabah mandi, Iyo. di batang mangulado. Iyo. Sairiang salam dengan sambah, sambah basusun 10 jari, sabaleh lalu jo kapalo. Iyo. Assalamualaikum. Dalam bentuk posisi nan manjua ko, karano lah diundang luak lingkuang kampuang nan manjerong, di ateh namo tujuah koto, Iyo. basa 17, limo nan salapan, di ateh kadudukan. Iyo. Baso di ateh nan takabawan dek pamudo lah, lah duduak di tampek, manuik caliak di sapi, mancaliak sapi pandang, maisek sapi raso, iyo, lah nampak dek ambo kiri kanan. Baso puluah lari tanang ko. Dek kami mansyukuri nan si mudo tu dapek nan mandiu manaradan. Iyo. Ateh nan si mudo ko, dapek nan manjadi baik kami. Baso kami ko, kok kurang mintak cukuik lah. Itu namo kasalahan, tu namo kasasatan, namo salamo ko. Iyo. Nah, kok jauah ndak tembok, dakek ndak tapi. Iyo. Baitu namo kami, ateh namo wali nagari datang tadi, kami minta maaf. Iyo. Karano kami malalui pintu adaik, kami ndak maengok ka wali lo. Kini ambo maengok ka wali nagari datang tadi. Iyo. Untuak dapek mansyukuran karajo kami ko. Mandidik nan si mudo untuak maju ka depan dalam bentuk apo juo. Iyo. Maupun dalam bentuk ekonomi, maupun bentuk dalam pendidikan. Iyo. Untuak dapek basatu padu nan saciok nan ayam, salanguan nan ayam. Iyo. Barek ka samo kito pikua, ingan ka samo kito ingian dalam nagari ko. Iyo, Mak. Nan anu, nan tuduah manuduah, nan salah manyalah, awak ko salah di sisi Allah. Kalau kawan manusia khilaf, manusia khilaf, Allah masih kadim. Iyo. Mangko itu, ateh namo ambo di lua sangka tingga santiang. Iyo. Minta maaf kepada seluruh hadirin, luak lingkuang kampuang nan manjero, luak daerah Siok Koto. Iyo. Kalau salah jangka samo-samo, ambo minta maaf. Iyo. Jadi, dikano alek lah dijamu kini ko, Iyo. Itu tuan, di ateh namo negara tu. Iyolah. Mulo. Iyo, Mak. Anu, takagau, Mak. Dek karano namo kini ko, Mak. Dek karano iyo patang, namo iyo, namo iyo pulang. Iyo. Jadi, Kan namo kini ko, pado hari namo kini ko dilantiak pakai gadang. Iyo. Jadi namo karano pangurus kantua pambicaraan tadi, iyo, yang biaso tadi, acara ini pangulu. Habis ko kami sambuang. Iyo, Mak. Terima kasih banyak, Mak. Sabagai kato bajawok, rundiang bapulangan, kami picayokan kapado Kapalo Mudo. Kapalo Mudo silang nan bapangka, ambo imbau. Iyo, Mbau. Sapatah kato disabuik, sabuah rundiangan lalu. Iyo. Kapado sagalo silang nan bapangka dalam panjamuan alek nangko. Iyo. Barupo kini, basuo nan bak kato urang. Iyo. Guno suluah pauleh angok, guno saluang pauleh angok, guno kuia palantang jari. Guno kawan panolong badan. Iyo. Mamak di pintu utang, kamanakan di pintu bayia. Iyo. Dari duku banyak kalipato, jalan di labuah maracak kudo, diracak lalu di kandangan. Iyo. Ambo tagak bukan badiri sajo, tapi dek tasuruah tasirayo dek niniak sarato mamak, sarato tamu jo undangan. Iyo. Barupo kini, Kapalo Mudo. Iyo. Jikok salorong untuang ambo, iyo banalah basuo nan bak kato urang. Iyo. Lah sapakaik sagalo niniak dangan mamak, alim jo ulama cadiak pandai. Umumnyo kapado sagalo kito nan hadir dalam jamuan nangko. Iyo. Untuak manyuruah manyirayo ambo manjawab kato mangulangan parundiangan. Ojok ka badan diri, Kapalo Mudo. Iyo. Jikok diinok dimandangan, dikana dipikia-pikia, iyo lunak lidah urang nan manyuruah. Iyo. Iyo manih kato nan kalua. Lakek kusuak sarato ambuih, ubek batimpo jo panawa. Iyo. Jikok di badan diri ambo, Kapalo Mudo, ulah dek nongong ati di dalam, ulah dek buak bacapua binguang, badan tasuruah tanamuahkan. Iyo. Indak dikana badan ka malu, iyo barek baban. Waduh, Kapalo Mudo. Tapi baalah agaknyo, lah tasorong bajak kalaban, indak sampai duit lai. Iyo. Takah hanyo lai kini, Kapalo Mudo. Diensuik-ensuik nan bak samuik, didayuang-dayuang bagai sarindik. Iyo. Taranti minum ubek bak di urang, dikayo juo sudah talok. Iyo. Kapalo Mudo. Iyo, Ambo. Sabalun kato ambo jawab, sabalun rundiangan ambo pulangan. Tangih nan indak kunjuang antok, isak nan indak kunjuang ati. Iyo salorong untuang badan ambo, Kapalo Mudo. Iyo. Baa bana badan diri. Ambo nan ketek jolong baraja, kato disabuik alun lo tantu, rundiang ka dibaco alun lo dapek. Iyo. Nan bak sapatun biduak ketek nan jolong sudah, Kapalo Mudo. Iyo. Kok balayia manapi-napi, ka tangah takuik dek riak jo galombang. Iyo. Sabab riak kadok manjadi, alun barupo susun siriah, ombak bakcando kapeh kambang. Iyo. Kok nyampang tibo angin punco jo baliuang, Kapalo Mudo. Biduak rambuak pincalang patah, nakodo ilang tak batantu, ilang di lamun-lamun ombak, ka santai badan di lamun galombang. Baitu parasian ambo, Kapalo Mudo. Sakian mano dulu. Sampai, Kapalo Mudo. Sakiro lah. Barupo dek Kapalo Mudo tadi. Iyo. Adih badalia kok disabuik, kato bamisa basantiran, jalan tarikaik baibaraik itu ilmu banasakah. Iyo. Dinasakahkan ka biduak ketek nan jolong sudah. Iyo. Ba biduak ketek nan jolong sudah, kok balayia di tapi-tapi, ka tangah takuik dek galombang. Iyo. Sabab ombak kadok manjadi. Alun nan barupo susun siriah, riak nan barupo kapeh kambang. Nyampang kok tibo angin punco jo baliuang. Biduak rambuak pincalang patah, nakodo ilang tak batantu. Badan talapuang di tangah lautan. Iyo. Kan baitu bana talian untuang Kapalo Mudo? Iyo, bana, Kapalo Mudo. Dek ambo, Kapalo Mudo, sentiang indak jo apo ka ambo bilai, kurang indak jo apo ka ambo tukuak. Nan Kapalo Mudo, dari dahulu sampai kini, dari luhak sampai ka rantau, taruih ka kampuang nan bajerong, di dalam padang nan baumpuak. Iyo. Urang tamu sahua, urang arih bijaksano, urang cadiak candokio. Acang-acang dalam nagari, nan babuluik manih, kucindan murah, babaso baiak, babudi elok. Tahu di undak nan ka manyangkuik, tahu di batu nan ka mandaruang. Iyo. Tahu di angin nan basiuik, tahu di ombak nan basabuang. Alah basuo bana bak pantun dek ambo, Kapalo Mudo. Iyo. Dari si kocak ka si koci, urang mangguang manyalang tuai, tuai talatak, latak sajo. Tujuah pasak sambilan kunci, sulik mukaluak nan ka maungkai. Hanyo Kapalo Mudo nan tahu rasionyo. Bukakkanlah kunci, ungkaikanlah pasak, Kapalo Mudo. Bia nak samo kami danga di siko. Sakian bana. Sampai, Kapalo Mudo. Sakiro lah. Barupo dek Kapalo Mudo, lah baapuang ambo satinggi langik, lah balatakan ambo di puncak. Iyo. Sagalo kato nan Kapalo Mudo sabuik, ka bak angin tumah nan badanga, barito kuruang nan Kapalo Mudo simak. Iyo. Cuma nyo lai kini, Kapalo Mudo. Iyo. Bisa ka anyuik ambo lah basoncong, bisa tagamang ambo lah bajawek. Iyolah sanang raso dalam ati, lah sajuak dalam kiro-kiro. Iyo. Bek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo. Iyo. Cuma nyo lai kini, Kapalo Mudo. Nan mausuah mangaya bana, marintang mangaduah juo, angan-angan mambaok salasai, antah kok untuang nan manyudahi. Iyo. Iyo ditantang parundiangan Kapalo Mudo nan ka tangah. Iyo. Barupo parundiangan Kapalo Mudo. Kok bunyi lah sudah ambo danga, rupo lah sudah ambo liek. Rancak tasusun nan bak siriah, indah taatok nan bak pinggan, rampak sarato dangan rimbun. Iyo. Jikok dibilang dibilihi, dari satu sampailah duo, dari duo sampailah limo, dari limo sampai 10, 10 ka ateh kok indak taetong dek ambo. Iyo. Baru pado ambo nan ka manjawab, Kapalo Mudo. Kok ateh bana dilahia kan iyo ndak, eh? Tiok tura, tiok cicia, tiok gayuang, tiok sambuik, tiok kato, tiok bajawab. Bana. Baru pun sakarang nangko kini, Kapalo Mudo. 10 parundiangan Kapalo Mudo nan ka tangah. Antah kok limo ka tajawab, eh. Limo antah kok duo, duo antah kok ciek, ciek antah kok sumbiang pulo. Nan bak sapantun paneh jo biluka, Kapalo Mudo. Kalua langkok ka iyo pulo. Ka baa panangguangan ambo, Kapalo Mudo? Sampai, Kapalo Mudo. Sakirolah. Baa rupo dek Kapalo Mudo tadi, ndak mausuah maraya bana, marintang magaduah juo, angan-angan mambaok sansai, antah ko untuang manyudahi. Iyo. Iyo ditantang parundiangan ambo nan ka tangah. Baa rupo parundiangan ambo nan ka tangah, baa ancak susun nan basiriah, ancak atok nan bapiriang. Dari satu sampailah duo, duo sampailah tigo, tigo sampailah limo, limo sampai 10. 10 ka ateh kok indak taetong, ah. Iyo, bana. Baa rupo dek Kapalo Mudo nan ka manjawab. Ateh bana dilahia, tantu iyo tiok tuga, tiok cicia, tiok gayuang, tiok sambuik, tiok kato, tiok jawab. Iyo. Baa rupo kini, kok 10 parundiangan ambo kalua, antah kok limo ka tajawab, eh. Limo antah kok duo, duo antah kok ciek, ciek antah kok sumbiang pulo. Iyo. Nan bak sapantun paneh jo biluka, kalua langkauan, ka iyo pulo, Kapalo Mudo. Iyo, bana. Dek ambo, Kapalo Mudo, indak dicari bana tanjuang nan babalik atau kok lurah nan baliku. Asa lai kato ka bajawab, rundiangan lai ka bapulangan. Bialah sumbiang bana, Kapalo Mudo, asa lai mancukuik-i. Pasananglah ati Kapalo Mudo tantang itu. Sakian bana. Sampai, Kapalo Mudo. Sakirolah. Baa rupo dek Kapalo Mudo, iyo mah indak ka dicari bana doh tanjuang nan babalik atau ko lurah nan baliku. Iyo. Asa kato lai ka bajawab, rundiang ko lai ka bapulangan. Asa kandak lai ka bagiah, pintak lai ka balakuan, susah ulah bara sampai batarimo suko, yo, Kapalo Mudo, eh. Bana. Baa rupo dek ambo tantang itu, Kapalo Mudo, cameh ka anyuik ambo lah basonsong, tagamang ka jatuah ambo lah bajawek, iyo lah tanang kato dalam ati, lah sajuak dalam kiro-kiro. Iyo. Cumanyo lai kini, Kapalo Mudo, disabuik juolah nan baawa baakia bamulai bakasudahan. Iyo. Adopun satempo di awal tadi. Kan iyo, Kapalo Mudo, mandatangkan undiang kapado sagalo niniak mamak, alim jo ulama, cadiak jo pandai, taruih kapado kito sagalo nan ado dalam jamuan nangko. Iyo. Sapuun sambah kapado mak datuak nan kayo marajo, urang tuo sikumbang dalam nagari balah aia. Bana. Nan manjadi buah bana dek Kapalo Mudo. Kalau ndak salah ambo manyimak, dek bunyi nan ambo danga. Iyo ditantang lakek pakaian jo kaduduakan. Iyo. Kok disabuik tantang lakek pakaian, tirai tagantuang kok kurang cancang, tapi tabantang kok tak nyo elok, kasua takambang kok kurang tantu, lapiak takambang kok kurang janang. Bana. Mandidi kok nak tibo di uwangan, malatak sasuatu kok nak tibo di tampek. Taruih kapado kaduduakan. Iyo. Nan di ateh antah takabaruahan, nan di baruah antah takaatehan. Nan di suok antah kok takakida, nan di kida antah takasuokan. Iyo. Tapaampian ipa jo bisan, tapadakokan mamak umah jo urang sumando. Iyo. Bukan bamukasuik basangajo, indak bagayeh bagantian. Iko nan jadi bana dek Kapalo Mudo. Kan iyo batua yo, Kapalo Mudo? Bana. Baa rupo dek kami, Kapalo Mudo, sagalo nan tasabuik di awal tadi. Alah ditariak kato jo mupakaik, alah dielo jo parundiangan. Kok ketek lah dilawan baso angek, gadang lah dilawan bamupakaik. Lah bulek aia ka pambuluah. Bulek lah buliah digolekan, kok picak lah buliah dilayangan. Takah ai kini, Kapalo Mudo. Iyo. Datang cameh ka anyuik, tagamang ka jatuah dek sagalo silang nan bapangka, taruih kapado karakok nan bajunjuang. Iyo. Insya Allah, Kapalo Mudo, alhamdulillah, mandidi lah tibo di uwangan, malatak sasuatu alah tibo di tampek. Iyo. Nah, rancak tasusun bagai siriah, lah indah taatok bagaikan pinggan. Iyo. Kok nyampang, ado juo salah jo siliah. Samo kito pulang ka nan tahu, pasanang ati Kapalo Mudo tantang itu. Sampai, Kapalo Mudo. Sakirolah. Alah buliah kandak ambo, Kapalo Mudo. Insya Allah, Kapalo Mudo. Alhamdulillah, raso lah sanang dalam ati, lah sajuak dalam kiro-kiro. Cumanyo lai kini, Kapalo Mudo, di rantang parundiangan kito, di baliak bajalan kito agiah bagantian, di baliak bakato kito agiah basudah. Iyo. Basudah bana tantu bana. Iyo. Baistirahat kito datang iko, Kapalo Mudo. Insya Allah, Kapalo Mudo. Mak Rajo Sutan Sailan, Rajo Adaik Tujuah Koto, ambo datangkan sambah. Tuanku Kadi, Rajo Ibadaik Tujuah Koto, ambo datangkan sambah. Pak Wali Nagari satujuah koto, Pak Wali Korong salaku Rajo Undang dalam nagari, ambo datangkan sambah. Tapi sungguah pun satu, duo jo tigo, nan tasabuik namo, taimbau gala, talepai pucuak, tatikam bangka. Artinyo bana, sagalo niniak mamak kami yang gadang ai basa batuah. Yang sabandiang duduak, sajamba makan, satampuah lalu, saganjua suruik. Sambah talebak ka nan banyak. Ujuang parundiangan, Kapalo Mudo. Iyo. Kapalo Mudo. Ambo. Sungguah pun Kapalo Mudo surang nan ambo imbau, batin dek adaik kasadonyo, pangana batin ka nan rapek. Iyo. Sambah saujuik dengan simpuah, sabarek bungka nan piawai, naraco luruih main daun. Iyo. Indak basibak jo basisiah, bukan bahinggo jo babateh. Sambah talembak ka nan banyak, rundiang tatabua ka tangah-tangah. Niniak mamak nan gadang basa batuah, alim ulama suluah bendang dalam nagari. Urang pamarintahan ataupun urang karapatan tangah nagari. Jan saduduak ateh mujalih, urang cadiak candokio, urang mudo areh budiman. Kaum ibu samo di dalam, nak saujuik sambah jo simpuah, dapek dek salam ambo kasadonyo. Ujuiknyo sambah ka niniak mamak, salam taunjak ka nan banyak. Nyato tawalak di ukuran, tabayang barih jo balabek di dalam cupak dengan gantang di lingkuang adaik jo pusako. Bana baandai kato bida, dek curiang barih dahulu, dek andai pusako lamo. Kok basiang di ateh tumbuah, kok manimbang ateh nan ado. Tumbuah sarupo iko kini. Iyo. Nan manuruik papatah adaik di dalam barih jo balabek, di dalam cupak dengan gantang di lingkuang adaik jo pusako. Dek banyak ragu kok tibo, dek lamo lupo kok datang. Manusia basifaik khilaf, Allah Ta'ala basifaik kadim. Iyo. Agak kok ragu juaronyo, nan tinggi kok kurang anjuang, nan gadang kok kurang ambang. Sabok dek sasak sarato sampik. Mangko sakarang ko kini ko, ateh parundiangan ambo, kok tasabuik di nan tidak, kok tabaco di nan bukan. Mohon jo maaf ambo mintak, syukur jo rila ambo mohonkan. Lembak nan daripado itu, dek adaik duo salanggano, dek cancang duo salandasan. Talatak puntiang di ulu, di bawah kiliran taji, asa mulo kato dahulu, tigo lembago nan tarjadi. Partamo sambah manyambah, kaduo siriah jo pinang, katigo baso jo basi. Sambah manyambah dalam adaik, tali batali undang-undang, tasabuik dek muluik manih, tapakai dek baso baiak. Muluik manih pangarang baso, baso baiak bulu di bibia. Di dalam cupak nan piawai, panamo adaik sopan santun. Adaik di lauik bajuru mudi, adaik di sabuang bajuaro, adaik di alek barajo janang. Iyo. Baru pun sakarang nan ko kini. Ramo-ramo tabang malayang, malayok ka Koto Tangah, banyaknyo 44. Indah carano bukan kapalang, talatak di tangah-tangah, di lingkuang urang nan rapek. Iyo. Buruang sinorak, buruang nuri, siculiak ateh pamatang. Siriah galak pinang manari, mancaliak urang nan lah datang. Iyo. Lorong kapado caranonyo. Carano Banja Reno Ali, buatan tukang Koto Gadang. Nan rimbun bungo kalikih, nan rangkah bungo kacubuang, nan kungkun gagak kainggo, nan lantiak alang bamain. Satahun dipanggang Bugih, samusim dilingka Cino, usah ka ratak, rangeh pun tido. Iyo. Lorong kapado songkok carano. Dalamak urang namokan, tanun banamo sulam suto, baukia bak bungo rampai, baturap jo banang ameh, balukih bak kaluak paku. Ragi nan samo baliak balah. Baratuih camin di pinggia, batabua kaco di tangah, kilek kumilek cahayonyo, sarupo bintang ateh langik, bintang bujarah bakuliliang. Iyo. Taruih pulo ka siriahnyo. Siriah udang tampak ari, tampak nan bak kuku balam, gagang nan bak suaso. Buah diambiak ka tanaman, batang diambiak ka tiruan. Satahun dalam pangguluangan, usahkan masiak, layua pun tido. Konon pulo di pinangnyo. Pinang si Era, ero manih, tumbuahnyo di kida rumah, tingginyo panjek-panjekan, gandahnyo jangkau-jangkauan. Iyo. Lah tuo tu, tupai dek mamanjek, larang basuo jo buahnyo. Taruih pulo ka gambianyo, gambia kuniang sarupo dadiah, buatan Puti Sari Lamak. Sirahnyo tingga pado bibia, kaleknyo tingga pado akuangan. Daun malayok ka lautan, tibo di pulau batebaran. Jikok dibaco tantang sadahnyo, sadah putiah ambun bajano, dibasuah jo aia bungo, dipati jo pati santan, dikipeh jo ambai-ambai. Dipalik ka jari manih, bakisa ka jari tunjuak. Sapalik 10 ameh, sakadang sakati limo, harago nan tidak taharagoi, harago satimbang kampuang jo nagari. Makanan anak rajo-rajo, pamenan bibia putiah-putiah, takalo maso dahulunyo. Iyo. Jikok dibaco tantang timbakaunyo, timbakau aluih ambun bajelo, bijonyo datang dari Ruhum. Pakirim dayang di lautan, dibaok anak Sutan Bentan, diracik anak garagasi. Iyo. Saeto panjang jaluanyo, bajamua di biliak dalam, bapantang masiak dek paneh, masiak dek ambun tangah malam. Baru pun sakarang nan ko kini, tanam siriah, tanamlah udang, tanam karakok di halaman. Cabiak siriah, gatoklah pinang, gilianglah rokok baminang tangan. Mudiakkan sawah di alai, iliakan sawah taruko. Manitih pambantang panjang, lalu dibonto nan baroyo. Kok banyak bana siriah di balai, mangapak bana pinang di bangkanyo. Sado iko nan ambo baok pulang, ambo tatiangkan dalam carano. Iyo. Mamutiah cando laring jo bantiang, masuak kualo Banda Cino. Mambalah rotan ateh anjuang, ambiak panggantuang karang jo tali. Putuih indak jo aka urang uleh, urang uleh jo tali kaia. Tali kaia panjang sambilan, balabuah tantang ulak karang, tampak nan dari Indogiri. Siriah baguluang, alun baguntiang, yang talatak dalam carano. Carano balingka dengan arai pinang. Di dalam talatak timbakau dengan sadah, sarato pinang nan saoleh, cukuik jo siriah dengan gambia. Diinjek lalu ditatiangkan di ateh lapiak nan takambang di hadapan kampuang jo nagari. Iyo. Kahandak dek kami sagalo silang nan bapangka, sampai kapado karakok nan bajujuang. Siriah bacaliak, lapok babukak. Bamasak anak e sakapua surang, Tuan Mudo. Samasak-masak, eh. Sakian bana. Sampai, Kapalo Mudo. Sakiro itu lah, Kapalo Mudo. Jikok satantang parundiangan Kapalo Mudo nan ka tangah, indak disalah dibantai, indak diupek ka dipuji, indak disanjuang baradapan. Bana. Bunyi lah sudah ambo liek, rupo lah sudah ambo liek. Bunyi lah sudah ambo danga, rupo lah sudah ambo liek. Iyo. Di dalam barih jo balabek, di dalam cupak dengan gantang, di lingkuang adaik jo pusako. Iyo. Taganyo lai kini, Kapalo Mudo. Iyo. Jikok di badan diri ambo, iyo basuo jo nan bak pantun urang. Iyo. Tanamlah sato ateh bukik, ilia barakik ka timaha, singgah di rumah Rajo Rangkai. Iyo. Baiyo ambo dulu ka sadikik, sadikik nan indak ka lamo bana, hanyo mancari kato samupakaik. Sampai, Kapalo Mudo. Sakiro lah. Baru pulo dek Kapalo Mudo tadi, bak bapatah di nan tuo, bak pantun di nan mudo. Iyo. Tanamlah sato ateh bukik, ilia barakik ka timaha, singgah di rumah Rajo Rangkai. Iyo. Handak baiyo Kapalo Mudo agak sadikik. Sadikik nan indak ka lamo bana, hanyo mancari kato samupakaik. Iyo. Samantaro Kapalo Mudo baiyo, istirahat balatakkan ambo. Kayo itu? Iyo, bana. Baru pulo dek ambo Kapalo Mudo, dak duo pantun saiang. Iyo. Dari marajo ka maratok, aka sago piring ka cabuik, tukanglah anak si malaganti, di baliak aka ka timaha. Iyo. Asa lai kato ka bajawab, ataupun gayuang lai basambuik. Insya Allah, ambo nanti, tapi dak usah lamo bana. Sakian, Kapalo Mudo. Sampai, Kapalo Mudo. Sakiro lah. Baru pulo dek Kapalo Mudo, tiok kato lai bajawab, tiok gayuang lai basambuik, yo. Iyo. Kok pantun mah babaleh lo jo pantun. Iyo. Alah ka baleh pantun dek Kapalo Mudo. Ma dari marajo ka maratok, aka sago piring ka cabuik, tukang anak si maraganti, di baliak aka ka timaha. Iyo. Asa kato lai bajawab, gayuang kok lai ambo sambuik. Insya Allah ka mananti, Kapalo Mudo, yo. Iyo. Tapi jan lamo bana, kan yo baitu. Bana. Baru pulo dek ambo, langik tu Kapalo Mudo, anak duo pantun saiang. Iyo. Ramo-ramo si kumbang janti, katik endah pulang bakudo dari lohong ka Piaman. Iyo. Raso nak ka lamo dah tu baranti. Hanyo mancari kato nan saiyo, sambil main kiri kanan. Kapalo Mudo? Iyo. Kok lai nan baitu, insya Allah ambo nanti. Ambo kawan. Ancak. Jikok di badan diri ambo, Kapalo Mudo, iyo, iyo basuo bana nan bak kato urang. Iyo. Adi badalia ka disabuik, kato bamisa basampiran, jalan tarikai baibaraik putuih, ilimu banasakah. Kito nasakahan kapado urang bajalan. Iyo. Jalan nan duo barasimpang, sasimpang jalan nan luruih, sasimpang jalan nan takilok. Kok tatampuah jalan nan luruih, capek pai, capek pulang, barang dikakok lakeh jadi, barang diama lakeh pacah, mujua dinamuan. Iyo. Baru pun sakarang nangko kini, Kapalo Mudo. Malang nan indak dapek ditulak, mujua nan indak dapek diraiah, malang bana indak pulo. Iyo. Iyolah tatampuah di ambo jalan nan takilok. Dek kelok liku baliku, kudiang ameh batang babatang, kudiang geni batimba jalan. Iyo. Raso ka rampak manyilaro, raso ka rimbun dipangkasi. Buah dalimo masak rangkang, buah piawai masak ranun, makanan puti jo baramah, makanan anak dagang lalu. Takalo maso dahulunyo. Iyo. Mah dalam samaso itu juo, mambebeklah kambiang di subarang, makan pucuak dalu-dalu, kambiang anak urang tujuah koto dialau dek anak urang di Sasi. Iyo. Raso talalai jo talambek saraik datang. Dek bajari, dek bakelok jalan tapek lalu. Iyo. Dek mancari kato nan saiyo, baru kini Kapalo Mudo ambo tapek. Sakian bana. Sampai, Kapalo Mudo. Sakiro lah. Baru pulo dek Kapalo Mudo tadi, adi badalia kok disabuik, kato bamisa basantiran, jalan tarikai baibaraik putuih, ilmu banasakah. Dinasakahkan ka urang bajalan. Iyo. Jalan nan ado duo barasimpang, sasimpang jalan nan luruih, sasimpang jalan nan bakelok. Iyo. Baru pulo dek Kapalo Mudo. Kok tatampuah jalan nan luruih, capek pai, capek pulang, barang diama lakeh pacah, barang dimukasuik lakeh sampai, barang dikakok lakeh jadi. Iyo. Mujua dinamuan. Bana. Baru pulo sakarang nangko kini, sikujua jalan ka daun, baladang nak lalu ka tutuo. Kok mujua batahun-tahun, kok malang sakijok mato. Iyo mah malang malah kiro e. Iyo. Tatampuah jalan nan bakelok. Dek kelok liku baliku, kudiang ameh batang babatang, kudiang geni batimba jalan. Raso ka rampak manyilaro, raso ka rimbun dipangkasi. Buah dalimo masak rangkah, buah piawai masak ranun. Makanan puti jo barabah, makanan anak dagang lalu, takalo maso dahulunyo. Iyo. Mah dalam samaso itu juo, mambebek kambiang di subarang, mamakan pucuak sidalu-dalu. Kambiang anak urang Limpatau dihalau anak urang Sati. Iyo. Raso talalai jo talambek istirahat datang, dek jalan bakelok tampek lalu. Ulah mancari kato nan saiyo, baru kini Kapalo Mudo tapek. Kayo itu, Kapalo Mudo? Bana. Baa pulo dek ambo tantang itu, Kapalo Mudo? Indak dicari bana tanyo nan babaliak atau pun lurah nan baliku. Alah basuo bana nan bapantun urang. Iyo. Simpang ampek bakala baa, sasimpang jalan ka Limpatau, ka kida ka Limawantu, luruihlah jalan ka Pasa Sampan. Lambek saketek indak baa, tando kito duduak basamo. Pasananglah ati Kapalo Mudo tantang itu. Sako jo rela ambo nantikan, Kapalo Mudo. Sakian bana. Sampai, Kapalo Mudo. Sakiro lah. Baru pun dek Kapalo Mudo, cameh ka anyuik ambo lah basonsong, tagamang ka jatuah lah bajawek. Iyo. Iyolah sanang raso dalam ati, lah sajuak dalam kiro-kiro. Iyo. Buek jariah palai dawang, sadingin tampa di kapalo. Iyo. Baru ko kini, basuo nampak pantun urang, Kapalo Mudo, eh. Iyo. Simpang ampek Pakan Rabaa, sasimpang jalan ka Limpato, ka kida jalan ka Limuantu, luruih jalan naiak ka Pasa Sampan. Iyo. Lambek saketek indak ka baa, tando kito duduak basamo, pasanang ati ambo tantang itu, suko jaleh lah manantian. Kan iyo baitu, Kapalo Mudo, eh? Bana. Baru buek ambo tantang itu, Kapalo Mudo. Nak duo pantun sairiang. Iyo. Anak si nangih di dalam lubuak, dipapeh mako ka dapek, lah tanang aia di tapian. Iyo. Bisa manangih ambo lah bapujuak, kok tagamang ambo lah bajawek, iyolah sanang raso paratian. Cuma nyo lai kini, Kapalo Mudo, ah. Batang sitawa di tapi aia, urek manjulau ka tapian. Iyo. Disambuik juo lah nan baawa baakia, bamulai bakasudahan. Iyo. Adopun satempo di awal tadi, Iyo. kan iyo, Kapalo Mudo silang nan bapangka, taruih kapado karakok nan bajunjuang. Alah manatiakan carano ka hadapan kito nan basamo. Iyo. Alah, bana lah isi kalangkapannyo. Carano banamo carano basa, datang nan dari tanah Banjar. Buatan tukang Sungai Dua, tukang banamo Reno Ali. Iyo. Carano lantiak bak tiuang ka tabang, elok carano bak alang ka inggok. Iyo. Baukia bamego-mego, batatah bapucuak rabuang. Iyo. Bacamin baparamoto. Baaleh bakain ruming, batadah di bawahnyo. Iyo. Di tangah-tangah balingka jo agai pinang. Di bawah talatak isi kalangkapannyo, talatak siriah dengan pinang, sarato gambia dengan sadah. Bana. Timbakau tasusun di atehnyo. Bagati baso dengan basi, di dalam adaik sopan santun. Iyo. Jikok disabuik tantang siriahnyo. Iyo. Siriah udang tampuak ari, siriah timbalan kayu bakuku balam. Iyo. Gagangnyo babatang putuih, buahnyo intan dengan podi. Iyo. Bungonyo basaluak batang, buah diambiak ka tinaman. Iyo. Daun diambiak ka gosok mandi, usah ka ratak, ritih pun tido, usah ka layua, malah samakin iduik. Bana. Lorong kapado pinangnyo. Pinang baruntuak nan baruntun, nan bak dasun dibalah duo, nan bak bawang dibalah ampek. Iyo. Batangnyo nan limbuiron, nan tumbuah di kida rumah. Iyo. Satahun tupai mamanjek, balun ka sampai ka puncaknyo. Iyo. Tingginyo jambuan-jambuan, buahnyo jangkau-jangkauan. Jatuah ka bawah jadi ambun, dapek sabuah jadi ubek. Jikok disabuik tantang sadahnyo, sadahnyo langitang gadang, dipasuah jo aia ambun, babasuah jo pati santan. Iyo. Diambuih jo lingka Cino, dikipeh jo ambi-ambi. Putiah nan bagai banak balam, dipalik ka jari manih, bakisa ka jari tangah, mambayang ka tapak tangan, usah ka labiah, malah samakin panuah. Iyo. Jikok disabuik tantang gambianyo, kaba barito nan ambo danga, buatan tukang, buatan Puti Sari Lamak, sapipia jatuah ka siriah, mambayang sampai ka muko. Iyo. Lamaknyo tingga di rangkuangan, sarinyo naiak ka parumen. Iyo. Sirahnyo tingga pado bibia, bareso ka ruang tubuah, sihaik anggoto ka tubuahnyo. Bana. Lorong kapado timbakaunyo. Iyo. Aluih saiknyo dek maracik, banamo timbakau Jawo, racik tukang dari Piobang, saeto panjang jaluanyo, arau satahun pajalanan. Iyo. Baru buek kini, Kapalo Mudo. Iyo. Iliakan sawah rang di alai, mudiakkan sawah tarupo, maniti pambatang panjang, lalu dibanto nan baroyo. Iyo. Iyo banyak siriah di balai, mangabak bana pinang di pangkanyo. Iyo. Sado iko nan tabawo pulang, lalu balatakkan dalam carano. Iyo. Mamutiah cando larinyo bantiang, masuak kualo Banda Cino. Mambalah rotan ateh anjuang, ambiak panggantuang ka rang judah. Iyo. Putuih nak jua ka rang uleh, urang uleh jo tali kaia. Tali kaia panjang sambilan, balabuah tantang ulak karang, tampak nan dari Indrogiri. Iyo. Siriah baguluang alun baguntiang, nan talatak dalam carano. Carano balingka dengan arai pinang, di dalam talatak timbakau dengan sadah. Iyo. Sarato pinang nan sauleh, cukuik jo siriah dengan gambia. Iyo. Diinjek lalu ditatiangkan di ateh lapiak nan takambang di dalam kampuang jo nagari. Iyo. Kapalo Mudo? Mo. Baru buek kini, kandak jo pintak dari sagalo silang nan bapangka, taruih kapado karakok nan bajunjuang, kapado kami sagalo niniak mamak, sarato urang nan hadir dalam jamuan nangko. Lampok basingkok, siriah bamasakan, sakapua sarang labiah pado sakapua, elok bana. Kan iyo baitu kato Kapalo Mudo? Bana. Baru pado ambo tak kini, Kapalo Mudo. Kato baru nan bajawok, rundiang nan balun bapulangan. Kandak alun baagiah, siriah alun bamasakan. Iyo. Hanyo nan lain istirahat nan ambo pintak. Iyo. Kok disabuik pihak tantang istirahat, Kapalo Mudo, marabuik tantang ka jaba, mamintak tantang ka buliah. Iyo. Alah balapang tantang itu. Iyo. Takah hanyo lai kini, Kapalo Mudo. Iyo. Dek kami alah pulo bakawan. Iyo. Alah baengoan, dapeklah kato nan sasuai. Iyo. Takah hanyo kini, Kapalo Mudo, sabalun siriah dimasakan, bana ka kami laluan ka Kapalo Mudo. Iyo. Ka bakudian-kudian patang anai, nak mancaliak tunggang aia mancua. Sakian bana lu. Sampai, Kapalo Mudo. Sakiro lah. Baru buek dek Kapalo Mudo tadi, lah bataliak kato jo mupakaik, lah baelo jo parundiangan. Iyo. Ketek lah dilawan basuarai, kok gadang lah dilawan mupakaik. Iyo. Lah bulek aia limang buah. Bana. Lah dapek adaik saincik ko sabuah-sabuah. Iyo. Rupo eh, tantang siriah ambo. Basuo nan bak pantun urang. Iyo. Ka bamudiak-mudiakan batang anai supayo nak nampak tunggang aia mancua. Iyo. Dek kami sagalo silang nan bapangka sampai kapado kalakok nan bajunjuang, Kapalo Mudo. Iyo. Iyo rancak diilia-ilian batang mangoi, supayo lah nampak ladai pasia sunuak. Sakian dulu, Mudo. Kami kawan, Kapalo Mudo. Insya Allah. Kapalo Mudo silang nan bapangka. Ambo. Baawa mangko baakia, bamulai mangko basudah. Di awa tadi ambo mamintak luang wakatu kapado Kapalo Mudo. Iyo. Apolah sabab dek baitu, sabab papatah dek nan tuo, pasan dek urang tuo kito. Iyo. Ingek samaso balun kanai, kulimek samaso balun abih. Iyo. Kurang ingek binaso badan, kurang pareso sio-sio. Iyo. Takah kini, siang nan ka tangah, dek Kapalo Mudo alah baluangan, dek kami alah bakawan. Iyo. Alah dicaliak dipandang roman. Diesek saabih raso, dikaruak saabih karuang. Iyo. Lah rampak sarato dangan rimbun. Iyo. Nak kama cacek ka dilaluan lai. Cuma nan kini, Kapalo Mudo, iyo, tantu siriah di masaan. Iyo. Warih nan kito jawek, pusako nan kito tolong. Sajak dahulu sampai kini. Iyo. Kok disabuik tantang masak siriah, tigo macam nan tajadi. Iyo. Nan partamo masak di batang, nan kaduo masak dimakan, katigo masak di parundiangan. Iyo. Jikok disabuik masak di batang, iyo, tampuak layua daun lah kucuik, dek ulek indak ka tamakan, dek samuik indak tajalani. Iyo. Kok nyampang jatuah ka bumi, ndak mungkin babaliak ka tampuak lai. Iyo. Tampak manjadi sarok sajo. Iyo. Jikok disabuik masak dimakan, katiko tampuak lai bagatah, samaso daun lai bamiak. Iyo. Gilo dikiliuk pinang mudo, dek dirayu sadak jo kambia. Iyo. Dirayu dek dipinang timbakau aluih, bararak badan ka carano. Iyo. Diguluang manjadi satu, dilipek lalu dikunyah. Iyo. Sirah tingga pado bibia, kalek tingga pado rangkuangan. Iyo. Basuluah bamatoari, bagalanggang mato urang banyak. Iyo. Masak dimakan kito namuah. Iyo. Baru pun nan sabingkih lai. Indak masak, umpamo masak, abih adaik bakarilaan, sasuai kito tarimo baliak. Iyo. Kok masak di parundiangan kito sabuik. Iyo. Kapalo Mudo. Ambo. Kok takawan kami salah satu, Kapalo Mudo. Ini ka masak di Kapalo Mudo, Pak. Sampai, Kapalo Mudo. Sakiro lah. Baru pun di Kapalo Mudo tadi. Nan marusuah maraya bana, marintang mangaduah juo, angan-angan mambaok sansai, antah kok untuang manyudahi. Iyo. Isak nan indak kunjuang abih, tangih nan indak kunjuang antok. Bana. Iyo ditantang siriah ambo. Iyo. Bauko siriah ambo, mah warih nan kito jawek, pusako nan kito tolong, tantang masak siriah. Ado tigo macam. Iyo. Partamo masak di batang, kaduo masak dimakan, katigo masak di parundiangan. Iyo. Jikok dibaco tantang masak di batang, daun kuniang manyilago, tampuak layua daun lah kucuik. Dek ulek indak tamakan, dek samuik indak tajalani. Iyo. Nyampang ka jatuah ka bumi, indak mungkin babaliak ka tampuak lai. Bana. Tampan ka jadi sarok sajo. Iyo. Kok dibaco tantang masak dimakan, samaso tampuak lai bagatah, samaso daun lai baminyak. Gilo dikijok pinang mudo, dek dirayu sadah jo gambia. Dipinang timbakau aluih, bararak badan ka carano. Dipunta manjadi satu, diguluang lalu dikunyah. Sirah e tingga pado bibia, kalek e tingga pado rangkuangan. Patinyo masuak ka dalam badan. Iyo. Basuluah bamatoari, bagalanggang mato urang banyak, itu nan masak dimakan dinamokan. Iyo. Baru pun masak nan sabuah lai. Iyo. Mah abih adaik bakailaan, rarak pusako karano buek. Sasuai kito tarimo baliak. Masak juo kito sabuik. Iyo. Masak di parundiangan dinamokan urang. Bana. Baupo kini. Kok tatampuah dek Kapalo Mudo salah satu. Liko ka masak siriah ambo. Kami tu mudo-mudo. Bana, Kapalo Mudo. Baru pun dek kami sagalo silang nan bapangka sampai kapado kalakok nan bajunjuang, Kapalo Mudo. Iyo. Indak dicari bana tanjuang nan babalik atau kok lurah nan baliku. Asa lai siriah pado mamasak. Lai di dalam barih jo balabek, di dalam cupak dangan gantang, di lingkuang adaik jo pusako. Iyo. Baa nan takawan, insya Allah, kalau tapek ka tarimo suko, sakian bana. Alah, Kapalo Mudo. Sakiro itu lo. Baru pun dek Kapalo Mudo, yo mah indak dicari bana tanjuang nan babalik atau kok lurah nan baliku. Iyo. Baru pun kini dek sagalo silang nan bapangka taruih kapado kalakok nan bajunjuang. Asa lai siriah pado mamasak, di dalam barih jo balabek, di dalam cupak dangan gantang, di lingkuang adaik jo pusako. Iyo. Takah e, baa takawan dek kami, batarimo suko, kan iyo baitu Kapalo Mudo, yo? Bana. Kapalo Mudo? Iyo. Dek kami dek lah dicari kato yang mupakaik. Bulek lah buliah digolekan, picak lah buliah dilayangan. Siriah nan ka tangah basuo bak kato urang, Kapalo Mudo. Iyo. Alun bakilek lah bakalang, bulan disangko 30. Alah diliek kok indak bana dimakan. Raso lah tibo dalam tubuah. Lah masak siriah, Kapalo Mudo. Kapalo Mudo. Ambo. Alhamdulillah, raso lah sanang dalam ati, lah sajuak dalam kiro-kiro. Iyo. Cuma nyo lai kini, Kapalo Mudo. Iyo. Di tantang parundiangan kito, ibaraik bajalan, kito agiah parantian. Ibaraik bakato, kito agiah basudah. Iyo. Basudah bana tantu bana. Bana. Baistirahat kito nanti, Kapalo Mudo. Insya Allah, Kapalo Mudo. Mak Rajo Sutan Sailan, Rajo Adaik Tujuah Koto nan ambo datangkan sambah. Tuanku Kadi, Rajo Ibadaik Tujuah Koto, ambo datangkan sambah. Pak Wali Nagari, Pak Babin, sarato Wali Korong, ambo datangkan sambah. Mak Datuak Basa, Pangulu Sikumbang, ambo datangkan sambah. Mak Datuak Bandaro Panjang, Pangulu Jambak, ambo datangkan sambah. Mak Datuak Bandaro Putiah, Pangulu Koto, ambo datangkan sambah. Mak Datuak Marajo Piliang, ambo datangkan sambah. Mak Datuak Pono Intan, Pangulu Panyalai, ambo datangkan sambah. Mak Datuak Rangkayo Marajo, urang tuo Sikumbang, ambo datangkan sambah. Sungguahpun satu, duo, jo tigo nan tasabuik namo, taimbau gala, talapeh pucuak, tatikam bangka. Artinyo bana sagalo niniak mamak kami, nan gadang basa batuah, sabandiang duduak sajamba makan, satampuah lalu saganjo sore. Kato talembak ka nan banyak, ujuik parundiangan tibo di kapalo mudo. Iyo. Kapalo mudo nan maimbau. Iyo. Sakali ambo maimbau sapatah rundiang nan lalu. Pangana batin di nan rapek, ujuik sambah di nan banyak. Ujuik sambah ka nan banyak, sambah tasujuik tasimpuah, saharek bungka nan piawai, nan reco luruih main daun. Indak basibak jo basisiah, bukan bahinggo jo babateh. Iyo. Sambah tajalo di nan rapek, rundiang tatabua ka nan banyak, niniak mamak nan gadang basa batuah, alim ulama cadiak pandai dalam nagari, urang pamarentahan maupun urang karapatan adat dalam nagari, nan duduak ateh majilih. Iyo. Urang nan cadiak pandai candokio, nan mudo arih budiman, kaum ibu samo dalam, iyo dalam panggilan ambo kasadonyo, salam di kapalo mudo ambo tibokan. Iyo. Ujuiknyo sambah ka niniak mamak, sambah taucuak ka nan banyak, rundiang tibo di kapalo mudo, nyato talawak di ukuran. Iyo. Tabayang barih jo balabeh, dalam cupak dangan gantang, dilimpuang adaik di pusako, bana baandai kato bida. Iyo. Dek curiang barih dahulu, dek andai pusako lamo, kalau basiang ateh tumbuah, jikok manimbang ateh nan ado, tumbuah sarupo iko kini. Manuruik papatah adaik dalam cupak dangan gantang, dek banyak ragu ko tibo, dek lamo rupo ko datang, agak kok ragu juaronyo, nan tinggi kok kurang anjuang, nan gadang kok kurang amba. Sabab dek sasak sarato sampik, kok indak malatakkan sasuatu pado tampek. Maaf ambo pintak, izin jo rela ambo sampaikan. Sakian dulu, Bang Mudo. Sampai Kapalo Mudo. Bilanganlah. Barupo dek Kapalo Mudo, anak manjadi bana dek Kapalo Mudo, dek tadi namo e. Iyo. Kok tinggi dek kurang anjuang, kok malatakkan sasuatu indak tibo di tampek e. Iyo. Iyo. Mau dipintak kadang-kadang. Dek ambo Kapalo Mudo, raso e. Sabab bagagi samo di ati, bakilek samo di mato. Tapulang sajo ka nan tahu, tasanang ka nan gadang. Pasanang ati Kapalo Mudo. Sampai Kapalo Mudo? Alah. Alhamdulillah. Kapalo Mudo? Iyo. Dirandang-randang dimasak, dikirai-kirai dipapa, tatangguak ikan gulamo. Iyo. Dibilang-bilang dibukak, diurai dikaka-kaka, dibukak si tambo lamo. Iyo, bana. Nan satitiak bapantang hilang, nan sabarih bapantang lupo. Iyo. Kok hilang curiang di batu, tulisan di bago tingga juo. Takalo maso dahulu, di musim maso saisuak, katiko langik basintak ka ateh, katiko bumi basintak turun. Nabi Adam awal partamo, Nabi Nuh rasul kaduo. Mako taantak ka tiang aras, taeda ateh kurisi. Iyo. Batabua intan jo kudi, baparmato intan biduri. Iyo, bana. Baaleh jo kain suto, suto banamo Ainul Banat. Tanonan anak bidodari dalam sarugo tujuah pangkek. Iyo. Kurisi kaduduakan nan dipartuankan Sultan Iskandar Zulkarnain, anak Sis alaihissalam, anak Adam nan kurang aso 40. Iyo, bana. Mako batiuik angin sidolak-dolai, babunyi gandang jo sarunai, sarato rabab jo kucapi, sagalo bunyi-bunyian dalam sarugo. Iyo. Takambang payuang ubua-ubua, tando alamaik basuko hati kawin jo anak Rajo Ruhun. Iyo. Dek harta takadia Allah, kahandak nan sadang ka buliah, pintak nan sadang ka balaku, lahialah anak tigo urang laki-laki. Iyo, bana. Nan tuo banamo Marajo Alif, turun bakuaso di banua Ruhun. Nan di tangah banamo Marajo Dipang, turun bakuaso di banua Cino. Nan bungsu banamo Marajo Dirajo, turun ka Pulau Ameh paco nan iko. Iyo. Manuruik carito Tambo Alam, di pihak Sultan Maharajo Dirajo, iyolah taniaik dalam ati, tacinto dalam kiro-kiro. Iyo, bana. Handak balayia samaso itu, di ateh dandang nan sabuah. Iyo. Sarato urang nan banyak, cukuik urang nan tuo cadiak pandai. Iyo. Datuak Suri Dirajo kapado Cati bilang pandai, nan datang dari nagari basa. Iyo, bana. Ikuik pulo Puti Indo Jalito, dek lamo dandang balayia, di dalam lauik baharulah tampalak api takijok-kijok, di ateh puncak Langkapuri, gunuang suatu maso itu banamo Gunuang Marapi. Biopari Maharajo Dirajo kapado Cati bilang pandai, ditujukan dandang arah ka sinan, jikok ditujunyo lah ilang. Iyo. Galok gulito maso itu, tadampa dandang di sinan, di ateh puncak Gunuang Marapi. Di mano titiak palito, di pucuak telong nan batali, taranglah bulan, tarang cuaco, cahayo manyambo ka tangah padang. Narima asa niniak moyang kito, iyo dari puncak Gunuang Marapi, turun ka Lagundi nan baselo, iyo di Pariangan Padang Panjang. Iyo, bana. Sirawik bari bahulu, diasah baru bamato. Lautan sajo maso dahulu, barulah ado Pulau Paco. Iyo. Sinan sirangkak nan barangkang, sarato buayo putiah daguak, sampai ka pintu Tongga Hilia, durian ditakuak rajo. Sikokoh pinang tuo, sipisak pisau anyuik, sialang balantak basi, sampai sisawuak Sungai Rimbang. Iyo. Sahinggo aia babaliak mudiak. Sailiran batang bangkaweh, sampai ka Sikilang aia bangih. Hinggo ombak nan badabua, pasia Banda Sapulo. Hinggo talatak Batu Hitam, sampai ka Tanjuang Simalidu. Itulah kuaso daerah dalam Minangkabau. Iyo. Dek niniak moyang kito nan baduo, dibueklah dusun jo taratak, disusunlah korong dengan kampuang, dibueklah labuah jo tapian. Sabalun bakoto jo nagari. Dibuek sawah gadang sapatampang baniah, makanan urang tigo luhak, sarato rumah dengan tanggonyo. Dek lamo maso bajalan, abih tahun babilang musim, bumi bulek alam baputa, siang jo malam dek baganti. Iyo, bana. Alam batambah leba juo, urang batambah kambang juo. Dibueklah adaik, dikaranglah undang-undang, disusun tangkai ciek-ciek, dibubuah di kabek arek, dipakukan ka tiang panjang. Iyo dek niniak kito nan baduo, Datuak Katamangguangan jo Datuak Parapatiah nan sabatang. Iyo. Urang nan baduo baradiak kakak, saibu saayah bukan. Sorang nan ketek, sorang nan gadang. Dibuek adaik ampek rupo, partamo suri jo tauladan, kaduo ukua dengan jangko, katigo barih jo balabeh, kaampek cupak dengan gantang. Iyo, bana. Dikarang undang-undang nan ampek, undang luhak dengan rantau, luhak dibari bapangulu, rantau diagiah iyo barajo. Nan sako turun-tamurun, pusakonyo jawek bajawek, sampai sakarang nangko kini, kan bitu juo Pulo Mudo. Iyo, bana. Di dalam luhak tigo sarato rantau jo pasisia, nan tuo Luhak Tanah Data, nan bungsu Luhak Limo Puluah, nan di tangah Luhak Agam. Nan manuruik barih jo balabehnyo nan banamo Luhak Tanah Data, nan babatu bungo satangkai. Iyo. Nan basungai kayu tarok, nan bakampuang di baliak labuah. Nan banamo Dusun Tuo Balimo Kaum di sinan, nan takambang di baliak labuah, nan banamo Dusun Tuo Balimo Kaum di sinan, sambilan koto di dalam. 12 koto di lua, nan banamo Luhak Agam, nan salilik Gunuang Marapi, nan saedaran Gunuang Pasaman. Iyo, bana. Sajajaran Gunuang Singgalang sarato Gunuang Tandikek, sakita Danau Maninjau. Sahinggo Lado Sulah Mudiak, sahinggo Dusun Tunggah Ilia. Baitu pun Luhak Limo Puluah dari sikokoh pinang tuo, sahinggo sipisak pisau hanyuik, sialang balantak basi. Sahinggo sisawuak Sungai Rimbang. Kok dibaco tantang rantau jo pasisia, tasabuiklah Rantau Pariaman, nan bapateh jo sapadan, iyo jo ikua darek kapalo rantau. Iyo. Kayu tanam urang namokan. Iyo. Takalo niniak moyang kito ka malabuahan labuah nan golong, ka manampuah jalan tabantang. Manuruik jalan ka Baruah, nan sasok turun Baluka. Naiak bukik turun di lurah, dibueklah kato jo mupakaik, dapek rundiangan nan sabuah. Mako dibueklah Rantau Pariaman manjadi sambilan lareh, tasabuiklah lareh duo kali 11 anam lingkuang, jo duo lareh anam lingkuang. Iyo, bana. Ka kida lareh lureh, lareh Lubuak Aluang, maluruih lareh nan sabarih. Ka ateh banamo lareh Tujuah Koto, bagandiang jo lareh urang Limo Koto. Anam koto lareh urang Sungai Limau, diagiah lareh 12 koto, ampek koto di Sungai Rotan, itu lareh urang Pariaman. Iyo. Kok basiang ateh tumbuah, jikok manimbang ateh nan ado, tumbuah sarupo iko kini. Iyo, bana. Kito sabuiklah di lareh tujuah koto, tabilang Sungai Sariak, Sungai Durian, Tandikek jo Batu Kalang, Koto Baru jo Koto Dalam. Iyo. Tujuah jo ampalu di bawah kuaso basa 17. Iyo. 11 basa duduak di anam koto, anam basa tingga di tujuah koto. Tampuak dipacik arek-arek Sutan Sailan Rajo Adaik tujuah koto. Iyo, bana. Di dalam sajarah nan ambo dapek, nan tatulih tasimpan elok sajarah di nagari Ampalu. Di taun 1916, lah babisiak-bisiak kaciak bapadang-padang bilah. Di antaro pangulu nan baranam, duduak di Koto Ampalu sarato urang pamarentahan di bawah kuaso Ungku Palu kutiko itu. Iyo. Dapeklah kato samupakaik rundiangan sabuah, bahwasanyo Koto Ampalu dipacah manjadi tigo. Tasabuiklah lareh nan panjang, balah aia jo lurah Ampalu. Satiok nagari diagiah bapangulu nan baranam di Koto Ampalu. Lareh nan panjang ampek pangulu ado di sinan. Datuak Bandaro Putiah, pangulu koto, Datuak Pono Intan, pangulu panyalai. Di Lurah Ampalu duduak Rajo Sutan Sailan, Rajo Adaik Tujuah Koto. Di balah aia Nawang Datuak Basa, pangulu Sikumbang, jo duo Datuak Bandaro Panjang, pangulu Jambak. Iyo, Wan. Mako di taun 1918, sah manuruik undang, saiyo manuruik adaik, badirilah nagari balah aia sarato jo kapalo nagarinyo. Kok basiang ateh tumbuah, jikok manimbang ateh nan ado, tumbuah sarupo iko kini, nan kito baco tantangan adaik salingka nagari nan ado di nagari balah aia. Samanjak taun 1918, di kanagarian balah aia disusunlah buek jo aturan, baiak di tantang adaik salingka nagari ataupun undang nan ka ditagakan. Iyo. Salapan korong nan lah dipacik pulo dek salapan panghulu, nan gadang bapingkah tanah, nan ka manantuan bateh jo sapadan. Iyo. Sawah nan bapambatang ataupun ladang nan babintalak. Lubuak Pua jo Toboh Sikumbang, Sungai Tareh jo Pincuran Sunsang, Kampuang Paneh jo Luku Banyak, Limau Hantu jo Toboh Maliliang. Iyo, bana. Satiok korong ado bapangulu, tabacolah Datuak Basa di Toboh Sikumbang, jo Datuak Bandaro Panjang di Lubuak Pua. Ikolah pangulu pucuak di balah aia, Datuak Rajo nan Putiah di Kampuang Paneh, jo Datuak Rajo Magek di Pincuran Sunsang. Iyo. Disabuiklah pangulu nan pandai bajalan di balah aia, Datuak Jampono di Toboh Mandailing, Rangkayo Malin di Limau Hantu. Datuak Kayo di Sungai Tareh, Datuak Bandaro di Luku Banyak, nan barampek pangulu disabuik pangulu anak dukungan. Iyo, bana. Mako disabuiklah pangulu salapan di kanagarian balah aia, sajak dulu sampai kini, kan bitu juo Kapalo Mudo. Iyo. Kok kito baco tantang susunan urang sarak dalam nagari, iyolah tasabuik imam jo katib sarato labai nan barampek di bawah naungan pangulu nan barampek di Koto Ampalu, nan duduak di Musajik Gadang Lubuak Pua. Iyo. Ampek pangulu kok dibaco, pangulu Jambak di Lubuak Pua, pangulu Sikumbang di Toboh Sikumbang, pangulu Piliang di Tanjuang Balik, dan pangulu Panyalai di Ampalu Tinggi, Iyo. sarato kapalo mudo nan barampek pulo. Kapalo Mudo. Iyo. Takah kini iyo bana basuo nan bapantun urang. Pado baladang ka Singgalang, elok baladang ka Tandikek, kayu sungkai sadang babungo. Iyo. Kok dirantang amuahnyo panjang, elok dipunta nyo singkek, singkek sakadar ka paguno. Iyo. Ujuik sambah buah rundiangan, nyato tawalak baukuran. Tabayang barih jo balabeh, bana baandai kato bida. Iyo. Dek curiang barih dahulu, dek andai pusako lamo. Kalau basiang di nan tumbuah, jikok manimbang di nan ado, tumbuah sarupo iko kini. Iyo, bana. Ramo-ramo Sikumbang Jati, Katik Endah pulang bakudo, dari Lohong ka Piaman. Iyo. Patah tumbuah ilang baganti, pusako lamo baitu juo, itu nan kito jadikan ka pedoman. Iyo. Biriak-biriak tabang ka samak, dari samak ka halaman. Patah sayok tabang baranti, nan tasuo di tanah bato. Dari niniak turun ka mamak, dari mamak ka kamanakan, patah tumbuah ilang baganti, pusako lamo dibawo dengan mudo. Iyo. Adaik pulai bapangkek naiak, maninggakan ureh dengan buku. Adaik manusia bapangkek turun, maninggakan adaik di pusako. Iyo. Wafaik datuak baganti datuak, nan gala tetap basamulo. Tantangan sawajah iko kini, lah ditariak kato jo mupakaik, lah dielo jo parundiangan. Kok ketek lah dilawan jo suaraik, kok gadang dilawan jo mupakaik, nan jauah lah dilawan baiyo. Iyo, bana. Lah bulek aia ka pambuluah, kok bulek lah buliah digolehan, kok picak lah buliah dilayangan. Iyo. Alah saciok nan bak ayam, lah sadanciang nan bak basi. Iyo. Dalam sapauik cupak adaik, di bawah payuang nan sakaki, dalam karih nan sabilah, sarato kaum badunsanak sataruih korong dengan kampuang, lapeh kapado caro nagari iko kini. Iyo. Kok dibaco malang nan indak dapek ditulak, mujua nan indak dapek diraiah, lah bapulang ka rahmatullah Amak Rasyidin Datuak Jampono. dek 3 taun nan talampau. Iyo. Di wakatu mayik tabujua, di saat adaik badiri, takalo tanah tasirah, di sinan gala bahimbauan. Iyolah. Iyolah sapakaik pulo kapado dek urang korong dengan kampuang, manyarahan iko kapado kamanakan baliau wakatu ketek banamo Bajamilis, kini digadangan dengan Datuak Dampuno. Iyo. Dek karano kok adaik lah diisi, limbago lah dituang, tanduak lah samo ditanam, kok darah lah samo diaru, kok nan dagiang alah dilapah, tantu mamintak kami kapado sagalo niniak mamak, nan sabandiang duduak sajamba makan, satampau lalu saganjo suruik. Iyo. Dalam nagari balah aia, di bawah naungan jambak jo sikumbang. Iyo. Untuak samo manampuah jalan nan tabantang, kok duduak samo dibawo, kok tagak samo diangkuik, kok ado kusuik samo manyalasaian, kok ado karuah samo manjaniahan. Kapalo Mudo. Iyo. Jikok disabuik takalo awa karajo nangko, asa kapeh ka jadi banang, asa putiak ka jadi isi. Dek suji bilang malipek kain, dibilang juo jo pasambahan. Iyo, bana. Mahari sadang tarang panjang, bulan nan sadang 14, dibaka kumayan putiah, asok manyulang ka udaro. Iyo. Bau nan bukan alang kapalang, mamanuahi alam saisinyo. Iyo. Kami masarakaik Korong Toboh Mandailing, mamasang niaik jo mukabua sarato naza nan mulia. Apo banalah niaik jo naza kami, mako untuang dapek kato samupakaik atau rundiang nan sabuah dalam musyawarah nan kami buek. Iyo, bana. Sakali marangkuah dayuang, duo jo tigo pulau talampaui. Iyo. Sakali mambukak kuo, duo jo tigo utang lapeh. Iyo, bana. Di hari katiko elok ko, mako kami sampaikan kapado niniak mamak, alim ulama cadiak pandai dalam sidang majilih di lingkuang urang nan banyak. Iyo. Maso dek saiyo rundiang jadi, dek sapakaik karajo sudah. Dalam Korong Toboh Mandailing nagari balah aia, di bawah naungan jambak jo sikumbang. Iyo. Nan partamo, malang nan indak dapek ditulak, mujua nan indak dapek diraiah. Lah bapulang ka rahmatullah Mak Rasyidin Datuak Jampono, dek 3 taun nan talampau. Kok patah tumbuah hilang baganti, katiko mayik tabujua di saik adaik badiri, katiko tanah tasirah. Lah bulek kato jo mupakaik, saiyo kato tantang itu, gala dilakek kapado kamanakan baliau, kok ketek banamo Jamilis, kini digadang manjadi Datuak Jampono. Iyo. Kok sentiang nan ka mambilai, kurang nan ka manukuak, lamah nan ka manaua. Iyo. Iyo diagiah gala bapanungkek, yaitu ketek banamo Maridin Japi, kini diagiah gala panungkek Datuak Jampono. Iyo. Nan kaduo di Korong Toboh Mandailing, manuruik sajarah nan dijalani, takalo ampalu ado. Di saik adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah, mako badirilah mimba nan anam. Iyo. Tasabuiklah mimba musajik Lubuak Pua di bawah panjuang panji pangulu nan barampek, Datuak Basa di Toboh Sikumbang, Datuak Bandaro Panjang di Lubuak Pua, Datuak Marajo di Tanjuang Balik, sarato Datuak Pondok Intan di Ampalu Tinggi. Iyo. Taruih kapado labai gadang nan barampek pulo, sorang imam nan bagala Imam Marajo di Sikumbang, sarato sorang katib nan bagala Katib Sulaiman di Jambak, Iyo. Tapi sasok jigami di Toboh Mandailing. Mako sakarang nan kini iyolah tumbuah nan babijo tabia nan bapadi di pihak Katib Sulaiman. Iyo. Salawik salamo nangko dijalani dek Zainal Abidin. Nan darah lah diaru, dagiang lah dilapah di taun 2006 di Lubuak Pua, saik batagak gala Datuak Bandaro Panjang. Iyo, bana. Sairiang maso bajalan, katiko musim batuka, kok bukik gasolah tinggi, kok lurah gasolah dalam, kok barek gaso indak tapikua, ingan nan indak tajinjiang. Mako mangulipah pulolah kapado kamanakan baliau, kok ketek banamo Muhammad Nasri Tuanku Sutan, kini digadang manjadi Katib Sulaiman. Nan kaduduaknyo di sidang musajik Lubuak Pua. Lembak nan daripado itu, sarak nan bahampu di Korong Toboh Mandailing, nan salawik salamo nangko disandang dek labai Muhammad Nasir. Barupo dek itu, dek baliau kok bukik gasolah tinggi, kok lurah gasolah lah dalam, mangulupah pulo kapado kamanakan baliau, wakatu ketek banamo Rusmadi, kini digadangan manjadi labai Korong Toboh Mandailing. Nan ka manjadi pangulu sarak dalam korong, ka mamuekan suruah dalam kampuang, nan tarangnyo sajak di dunia, bedangnyo sampai ka akiraik. Tabacolah kampuang bacadiak pandai, sarato bapamuka masyarakat, cadiak tampek urang batanyo, kok pandai campek urang baraja. Urang tuo jo kapalo mudo. Mako tumbuah di acara iko kini, di hadapan medan jo mujilih, di lingkuang urang nan banyak. Kok ketek disabuikan namo, kok gadang diagiahan gala. Kok ketek banamo Akmal, kini digadangan dengan gala kapalo mudo Toboh Mandailing, nan ka manjadi tangan suok Datuak Jampono. Disuruah capek pai, kok ditagah capek baranti. Nan ka manjadi, nan ka ditapek-i dagang jauah, nan ka ditamui dek alek nan datang, baiak di luhak dengan lareh, ataupun kampuang nan bajorong. Iyo, bana. Kapalo Mudo. Iyo. Tanah tumbuah di Kurai Taji, babudo anak rang Tujuah Koto, nan panandari Pasa Sampan. Iyo. Patah tumbuah hilang baganti, pusako lamo baitu juo, dari mamak turun ka kamanakan. Iyo, bana. Tumbuah di alek takah iko kini, Kapalo Mudo, nah. Iyo. Supayo nak sanang dalam ati, nak sajuak dalam parana, dek kami sagalo silang nan bapangka, karakok nan bajunjuang, di dalam korong toboh Mandailing, nagari Balah Aia, dalam daerah Tujuah Koto. Iyo. Mamintak kapado niniak mamak pucuak adaik dalam nagari, di tantangan namo nan lah tasabuik, di ateh gala nan lah basandangan. Iyo, nah. Iyo basuluahan andak e bak matoari, batarangan e nan bak bulan, kabek e batagokan, taduah e bakajangan. Basoraan andak di labuah nan golong, di pasa nan rami, baiak di musajik nan bapuncak, ataupun di surau nan bakaum. Iyo. Banyo lai kini, Kapalo Mudo, tarhadap mamak kami, ketek alah banamo, gadang alah bagala. Kok ka hilia samo dibawo andak sarangkuah dayuang, kok ka mudiak diangkuik samo sarantak galah. Iyo. Kok kusuik dibawo untuak samo manjaniahan. Sakian dulu, Kapalo Mudo. Sampai, Kapalo Mudo. Bilanglah, Kapalo Mudo. Ah, bana nan manjadi bana dek Kapalo Mudo tadi, kalau ndak salah ambo manyimak, ndak lupo ambo mandanga. Iyo. Baimbau sagalo niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, salain kapado labai pagawai, sataruihnyo kapado urang pamarintahan. Iyo. Nan manjadi bana dek Kapalo Mudo, iyo bana basuo bak kato pituah adaik. Iyo. Nan bapakai sajak dahulu sampai kini. Dirandang-randang dimasak, dikirai-kirai dipapa, tatangguak ikan gulamo. Iyo. Dibilang-bilang dibukak, diurai dikaka-kaka, dibukak si tambo lamo. Nan satitiak babantang ilang, nan sabari babantang lupo. Kok ilang bana curiang di batu, tulisan di limbago tingga juo. Takalo maso dahulu, di musim maso saisuak, katiko langik basintak naiak, katiko bumi basintak turun. Iyo. Nabi Adam Hawa partamo, Nabi Nuh rasul kaduo nan tajadi di tanah dunia. Iyo. Lantak ka tiang aras, taeda ateh kurisi, batabuak intan jo pudi, dan baparmato intan biduri. Iyo. Banamo Ainul Banat, tanunan anak bidodari dalam sarugo tujuah pangkek. Iyo. Kurisi kaduduakannyo dipartuankan Daulat Sultan Iskandar Zulkarnain, anak Sis alaihissalam, anak Adam nan kurang 40. Iyo. Mako batiuik angin sidolak-dolai, babunyi gandang jo sarunai sarato rabab jo kucapi. Iyo. Sagalo bunyi-bunyian dalam sarugo, takambang payuang ubua-ubua kawin jo anak Rajo Luhur. Iyo. Dek ata takadia Allah, kandak nan lai sadang ka buliah, pintak nan lai sadang ka balaku. Iyo. Dapeklah puto tigo urang, laki-laki nan tuo Maharajo Alif turun bakuaso di banua Ruhun. Iyo. Nan tangah banamo Maharajo Dipang turun bakuaso di banua Cino. Iyo. Nan bungsu banamo Maharajo Dirajo turun bakuaso di Pulau Ameh Paco nangko. Iyo. Manuruik carito Tambu Alam Minangkabau, pihak di Sutan Maharajo Dirajo iyo taniaik di dalam ati, tacinto dalam kirum-kirum. Iyo. Andak balayia samaso itu di ateh dandang nan sabuah, sarato nan banyak cukuik nan tuo cadiak pandai, Datuak Suri Dirajo dan Coti Bilang Pandai. Iyo. Nan datang dari nagari basa, ikuik pulo Puti Indo Jalito. Iyo. Dek lamo dandang balayia di dalam lauik Baharullah, tampalah api takijok-kijok di ateh puncak Langkapuri. Gunuang suatu maso itu banamo Gunuang Marapi. Iyo. Diupari Cati Bilang Pandai, dituju dandang arah ka sinan, ditujunyo lah ilang galok gulito maso itu, tadampa dandang di sinan, di ateh puncak Gunuang Marapi. Iyo. Di mano titiak palito di pucuak telong nan batali. Taranglah bulan, tarang cuaco, cahayo manyambua ka tangah padang. Iyo. Di mano asal niniak moyang kito? Iyo di puncak Gunuang Marapi, turun ka Lagundi nan baselo, iyo di Pariangan Padang Panjang. Iyo. Sirawik bari baulu, diasah bari bamato. Lautan sajo dahulu, barulah ado Pulau Paco. Iyo. Sinan sirangkak nan badangkang, sarato buayo putiah daguak, sampai ka pintu Rajo Ilia. Durian ditakuak rajo, si kokoh pinang tuo, si pisak pisau anyuik, si alang balantak basi. Iyo. Sampai si sauak Sungai Rimbang. Sainggo aia babaliak mudiak, sailiran batang bangkaweh, sampai ka Sikilang aia bangih, hinggo ombak nan badabuah, pasisia Banda Sapuluah, hinggo tarantak Batu Itam. Iyo. Sampai ka Tanjuang Simalibu. Itulah kuaso daerah alam Minangkabau. Dek niniak moyang maso itu, dibueklah dusun jo taratak, disusun karong jo kampuang, dibuek lauak jo tapian. Iyo. Sabalun bakoto jo nagari, dibuek sawah satampang baniah, makanan urang tigo luhak, sarato rumah dengan tanggo. Iyo. Dek lamo maso bajalan, habih tahun babilang musim, bumi bulek alam baputa, siang jo malam dek baganti. Iyo. Alam batambah leba juo, urang batambah banyak juo. Iyo. Dibueklah adat, dikarang undang-undang, disusun tangkai ciek-ciek, dibubuah kabek arek-arek, dipakukan ka tiang panjang. Iyo dek niniak moyang kito nan baduo, Datuak Katumangguangan jo Datuak Parpatiah nan Sabatang. Iyo. Saibu iyo, saayah bukan, urang nan duo baradiak kakak. Surang ketek, surang nan gadang, dibuek adaik ampek rupo, partamo suri jo tauladan, kaduo ukua dengan jangko, katigo barih jo balabeh. Iyo. Kaampek cupak dengan gantang. Dikarang undang-undang nan ampek, undang luhak dengan rantau, luhak dibari bapangulu, rantau diagiah iyo barajo. Iyo. Nan sako turun tamurun, pusako jawek bajawek. Sampai sakarang nan kini, kan lai baitu juo yo, Kapalo Kuto? Iyo, Kapalo Kuto. Di dalam luhak nan tigo sarato rantau jo pasisia, nan tuo luhak Tanah Data, nan bungsu Luhak Limo Puluah, nan tangah Luhak Agam. Iyo. Nan manuruik barih jo balabeh, nan banamo Luhak Tanah Data. Nan babatu bungo satangkai, nan basungai kayu tarok, nan bakambang di baliak labuah, nan banamo Dusun Tuo. Iyo. Balimo kaum di sinan, sambilan koto di dalam, 12 koto di lua, nan banamo Luhak Agam, nan salilik Gunuang Marapi, sajajaran Gunuang Pasaman, sajajaran Gunuang Jo Singgalang, sarato Gunuang Tariket. Iyo. Sakita Danau Maninjau, sainggo Lado Selah Mudiak. Sainggo Dusun Tongga, baitu pun Luhak Limo Puluah, dari Sikokoh Pinang Tuo, sainggo Sikisak Pisau Anyuik, Sialang Balantak Basi, sainggo Sisawuak Sungai Limbang. Iyo. Kok dibaco tantang rantau jo pasisia. Iyo. Tasabuik Rantau Piaman nan babateh basapadan, iyo iko darek kapalo rantau Kayu Tanam urang namokan. Iyo. Takalo niniak moyang kito ka mailian labuah nan golong, ka manampuah jalan nan tabantang. Manuruik jalan ka baruah, naiak sosok turun balika, naiak bukik turun lurah. Iyo. Dibueklah koto jo mupakaik, dapek rundiangan nan sabuah, mako dibueklah Rantau Piaman manjadi sambilan lareh. Iyo. Tasabuik lareh duo kali sabaleh anam lingkuang, duo jo lareh anam lingkuang. Ka kida lareh Lubuak Aluang, maluruih lareh nan sabarih. Iyo. Ka ateh banamo lareh Tujuah Koto, bagandiang jo lareh Limo Koto. Anam koto lareh urang Sungai Limau, ka lauik diagiah lareh 12 koto, ampek koto jo Sungai Rotan, itu lareh urang Piaman. Iyo. Kok basiang ateh tumbuah, manimbang ateh nan ado, tumbuah sarupo iko kini. Iyo. Tasabuik lareh Tujuah Koto nan tabilang Sungai Sariak jo Sungai Durian, Tanikek jo Batu Kalang, Koto Baru jo Koto Dalam, Tujuah jo Ampalu. Iyo. Di bawah basa 17. 11 basa duduak di Anam Koto, anam basa tingga di Ampalu. Tampuak dipacik arek dek Sutan Rajo Sutan Sailan, iyo, Rajo Adaik Tujuah Koto. Di dalam sajarah nan ambo dapek, nan tatulih tasimpan elok di dalam sajarah nagari Ampalu. Di taun 1916 lah babisiak-bisiak kaciak bapadang urang bilah di antaro pangulu nan baranam, nan duduak di Koto Ampalu, iyo, sarato urang pamarintahan di bawah kuaso Ungku Palo katiko itu. Iyo. Dapeklah kato samupakaik rundiang nan sabuah, bahwasanyo Koto Ampalu dipacah manjadi tigo. Iyo. Tasabuiklah lareh nan panjang, balah aia jo Lurah Ampalu. Satiok nagari diagiah baisi jo pangulu nan baranam di Koto Ampalu. Lareh nan panjang, ampek pangulu ado di sinan. Datuak Bandaro Putiah, pangulu Koto, Datuak Rajo Panjang, pangulu Tanjuang, Datuak Marajo, pangulu Piliang, dan Datuak Puno Intan, pangulu Panyalai. Iyo. Di Lurah Ampalu duduak Rajo Sutan Sailan, Rajo Adaik Tujuah Koto. Di balah aia di bawah naungan Datuak Basa, pangulu nan tuan bateh jo sapadan, sawah jo pamatang, ataupun kok ladang nan babintalak. Iyo. Lubuak Pua jo Toboh Sikumbang, Sungai Tareh jo Pincuran Sonsang, Kampuang Paneh jo Duku Banyak, sarato Toboh Mandai Liang jo Limo Antu. Iyo. Satiok korong ado bapangulu, tabacolah Datuak Basa di Toboh Sikumbang, jo Datuak Bandaro Panjang di Lubuak Pua. Ikolah duo pangulu pucuak di balah aia, Datuak Rajo Nan Putiah di Kampuang Paneh, jo Datuak Rajo Magek di Pincuran Sonsang. Disabuik pangulu nan pandai bajalan di balah aia. Iyo. Datuak Jampono di Toboh Mandai Liang, Rangkayo Malin di Limo Antu, Datuak Kayo di Sungai Tareh, Datuak Bandaro di Duku Banyak. Iyo. Nan barampek pangulu ko disabuik pangulu nan pandai, pangulu anak dukuangan. Iyo. Mako disabuik pangulu salapan di kanagarian balah aia sajak dahulu sampai kini, kan iyo baitu juo yo, Kapalo Mudo? Iyo, Kapalo Mudo. Kok kito baco tantang susunan urang sarak dalam nagari, iyo tasabuik imam jo katib sarato labai nan barampek di bawah naungan pangulu barampek di Koto Ampalu. Iyo. Duduak di musajik gadang Lubuak Pua. Iyo. Ampek pangulu kok dibaco, pangulu Jambak di Lubuak Pua, pangulu Sikumbang di Toboh Sikumbang, pangulu Piliang di Tanjuang Balik, dan pangulu Panyalai di Ampalu Tinggi. Iyo. Sarato kapalo mudonyo nan barampek pulo. Kapalo Mudo. Iyo, Kapalo Mudo. Takaik kini iyo bana basuo bak pantun urang. Iyo. Pado baladang ka Singgalang, elok baladang ka Tanikek, kayu sungkai sadang babungo. Iyo. Jikok dirantang namonyo panjang, elok diputa nanyo singkek, singkek sakadar ka paguno. Iyo. Jadi sambah buah rundiangan nyato tawalak, ka ukuran tabayang barih jo balabeh. Bana bak andai kato bida, dek curiang bari dahulu, dek andai pusako lamo. Kalau basiang di nan tumbuah, jikok manimbang di nan ado, tumbuah sarupo iko kini. Iyo. Ramo-ramo si Kumbang Jati, Katik Endah pulang bakudo dari Lohong ka Piaman. Iyo. Patah tumbuah ilang baganti, pusako lamo baitu juo, itu nan kiso jadikan ka pedoman. Iyo. Biriak-biriak tabang ka samak, dari samak ka halaman, patah sayok tabang baranti, nan tasuo di tanah baso. Iyo. Dari niniak turun ka mamak, dari mamak ka kamanakan, patah tumbuah ilang baganti, pusako lamo dibawo dek nan mudo. Iyo. Adaik pulai bapangkek naiak, maninggakan ureh dengan buku. Adaik manusia bapangkek turun, maninggakan adaik jo pusako. Iyo. Wafaik datuak baganti datuak, nan gala tetap bak samulo. Iyo. Tantang sawajah iko kini, lah ditariak kato jo mupakaik, lah dielo jo parundiangan. Nan ketek lah dilawan jo suarai, nan gadang lah dilawan jo mupakaik. Nan jauah lah dilawan baiyo, bulek aia ka pambuluah. Kok bulek lah buliah digolekan, kok picak lah buliah dilayang. Alah saciok nan bak ayam, alah sadanciang nan bak basi. Dalam sapauik cupak adaik, di bawah payuang nan sakaki. Di dalam karih nan sabilah, sarato bakaum badunsanak, taruih jo korong dengan kampuang, lapeh kapado nagari caro kini. Iyo. Kok dipaco, malang nan indak dapek ditulak, mujua nan indak dapek didayia, malah malang dek kami nan tingga, lah mujua dek mamak kami nan pai. Lah bapulang ka rahmatullah Amak Rasidin nan bagala Datuak Jampono. Dek 3 tahun nan lalu, di wakatu mayik tabujua, di saik adaik badiri, takalo tanah tasinggah. Di sinan gala lah baimbauan. Iyo. Iyo sapakaik kapado kamanakan dek baliau, nan wakatu ketek banamo Jamilis. Iyo. Kini diagiah gala Datuak Jampono, dek karano adaik lah diisi, limbago lah dituang. Tanduak lah samo ditanam, kok darah lah samo dialua. Iyo. Kok nan dagiang lah dilapah, tantu mamintak sagalo silang nan bapangka kapado sagalo niniak mamak, nan sabandiang duduak sajam makan. Kok satampuah lalu, saganjo suruik di dalam nagari, balah aia di bawah naungan jambak jo sikumbang, antaro samo manampuah jalan nan tabantang, kok duduak samo dibawo baiyo, kok tagak samo diangkuik, kok ado kusuik samo manyalasaian, kok ado karuah samo manjaniahan. Iyo. Kapalo Mudo. Iyo, Kapalo Mudo. Jikok disabuik takalo awa karajo nangko, asa kapeh ka jadi banang, asa putiak ka jadi isi, dek suci mambilang lipek kain, dibilang juo jo pasambahan. Iyo. Mahari nan sadang tarang panjang, bulan nan sadang ampek baleh, dibaka kumayan putiah asok manjulang ka udaro. Iyo. Baun nan bukan alang kapalang mamanuhi alam saisinyo. Masarakaik Korong Tobo Mandaliang dalam nagari Balah Aia mamasang niaik jo mukawuah sarato naza nan mulia. Iyo. Banalah niaik jo naza. Mako untuang dapek kato samupakaik atau kok rundiang nan sabuah dalam musawarah nan dibuek. Sakali marangkuah dayuang duo jo tigo pulau talampau. Sakali mambukak puo duo jo tigo utang lapeh. Iyo. Mali ari katiko elok baiak ko, mako disampaikan kapado niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai dalam sidang mujilih di lingkuang urang nan banyak. Maso dek saiyo rundiangan jadi, dek sapakaik karajo sudah dalam Korong Tobo Mandaliang, nagari Balah Aia di bawah naungan jambak jo sikumbang. Iyo. Nan partamo, malang nan indak dapek ditulak, mujua nan indak dapek diraian. Lah bapulang ka rahmatullah Mak Rasidin Datuak Jampono, dek 3 tahun nan talampau. Kok patah tumbuah ilang baganti. Takalo mayik tabujua di saik adaik badiri, katiko tanah tasirah. Iyo. Lah buek kato jo mupakaik, saiyo kato tantang itu, gala dilakekan kapado kamanakan baliau. Iyo. Kok ketek banamo Jamilis, kini digadangkan manjadi Datuak Jampono. Iyo. Kok sentang ka mambilai, kurang ka manukuak, lamah ka manawa, diagiahlah gala bapanungkek, yaitu ketek banamo Maridin Japi, kini digadangkan panungkek Datuak Jampono. Iyo. Nan kaduo, di dalam Korong Tobo Mandaliang, manuruik sajarah nan dijalani, takalo ampalo ado. Iyo. Saik adaik basandi sarak, sarak basandi jo Kitabullah. Mako badirilah mimba nan anam. Tasabuik mimba musajik Lubuak Pua di bawah payuang panji pangulu nan barampek. Iyo. Datuak Basa di Tabuah Sikumbang, Datuak Bandaro Panjang di Lubuak Pua, Datuak Marajo di Tanjuang Balik, Datuak Pondok Intan di Ampalu Tinggi. Iyo. Taruih kapado Labai Gadang nan barampek pulo, saurang Imam Marajo di Tabuah Sikumbang, sarato katib nan bagala Katib Sulaiman di Jambak, tapi sasok jo rami di Tobo Mandaliang. Iyo. Mangko sakarang nangko kini, iyo tumbuah nan bak bijo, tapi nan bak padi, iyo di pihak Katib Sulaiman. Salawik salamo nangko Katib Sulaiman dijalani dek Zainal Abidin. Iyo. Darah lah diaru, dagiang lah dilapah di tahun 2006 di Lubuak Pua. Di saik batagak gala Datuak Bandaro Panjang. Iyo. Sairin maso bajalan, katiko musim batuka, kok bukik raso lah tinggi, kok lurah raso lah dalam. Iyo. Kok barek raso indak tapikua, ringan lah raso indak ka tajinjiang. Malah sapakaik pulo, pauik nan ado sarato jo kaum jo korong, di ateh izin Datuak Bandaro Panjang. Mako sakarang nangko kini, kok mati mangulipah, kok iduik batungkek budi, gala disarahkan kapado kamanakan baliau, nan wakatu ketek banamo Muhammad Nasri, Tuanku Sultan, nan kini bagadangkan dengan gala Katib Sulaiman, nan kaduduakannyo di sidang Jumat Musajik Gadang Lubuak Pua. Iyo. Lembak nan daripado itu, sarak nan baampu di dalam Korong Tobo Mandaliang, nan salawik salamo nangko disandang dek Labai Muhammad Nasir. Yo. Karano lurah lah dalam, bukik lah tinggi. Kini, iduik bakarilaan, iyo mangulimpah pulo kapado kamanakan baliau, banamo Rusmadi katiko ketek. Kini digadangkan dengan labai gadang tabo mandaiang. Iyo. Nan ka manjadi pangulu sarak di dalam korong, nan manguaian suluah di dalam kampuang. Tarangnyo sajak di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat. Iyo. Tabacolah kampuang bacadiak pandai sarato bapamuka masarakaik. Kok cadiak tapek urang batanyo, kok pandai tapek urang baraja. Urang tuo jo kapalo mudo. Iyo. Mako tumbuah di acara iko kini. Di adapan medan jo majilih, di lingkuang urang nan banyak. Katiko ketek basabuik namo, kok gadang baimbauan gala. Wakatu ketek banamo Akmal, kini digadangkan dengan gala Kapalo Mudo Toboh Mandaiang. Iyo. Nan ka manjadi tangan suok Datuak Jampono, kok disuruah capek pai, kok ditagah capek baranti. Iyo. Ka manjadi ka ditapai dalam jauah, ka ditamui dek alek nan datang. Baiak luhak dengan lareh ataupun kampuang nan bajarong. Iyo. Kapalo Mudo. Iyo. Nan tumbuah di Kuren Taji, bakudo anak rang tujuah koto, nampak nan dari Pasa Sampan. Iyo. Patah tumbuah ilang baganti pusako lamo baitu juo, dari mamak turun ka kamanakan. Iyo. Tumbuah di alek takah iko Kapalo Mudo. Iyo. Supayo ndak sanang dalam ati, ndak sajuak pangana, dek sagalo silang nan bapangka, sari kapado karakok nan bajunjuang, di dalam korong Toboh Mandaiang, sari kapado nagari balah aia, mamintak kapado niniak mamak tujuah koto, niniak mamak balah aia dalam daerah tujuah koto, pucuak adaik dalam nagari, di tantangan namo nan lah disabuikan, di ateh gala nan lah basandangan, basuluahan andak ai bamatoari, batarangan nan babulan, kapek bataguahan, taduah bakajangan, basorakan andak ai di labuah nan golong, Iyo. Pasa nan rami. Baiak di musajik nan bapuncak ataupun di surau nan bakaum. Iyo. Di ateh namo dunsanak kamanakan di dalam korong Toboh Mandaiang terhadap mamak nan lah disabuikkan tadi. Iyo. Kok kusuik, samo dibao untuak manyalasaian. Kok karuah, samo diangkuik manjaniahan. Kan iyo baitu yo, Kapalo Mudo? Iyo, Kapalo Mudo. Kini baitulah, Kapalo Mudo, ah. Iyo. Dek banyak namo nan tasabuik, dek sabuah gala nan baimbau. Dek basa kandak nan balaluan. Tantu pancuang indak putuih, kawek indak abih, pangkua indak pulo kameh. Takah kini, pulangan dahulu kapado hak nan mamiliak harato nan bapunyo. Iyo. Kapado urang cadiak pandai ataupun urang pamarintahan, alim jo ulama, supayo aia taserak nan nyo takumpua, rundiang nan banyak buliah andaknyo saiyo. Iyo. Cariak dulu kato jo mupakaik, dialo jo parundiangan, manunggu Kapalo Mudo salasai. Sampai, Kapalo Mudo. Sakiro alah. Jan Widih, anak di ambo, kamanakan iyo yo. Baso kini, di labuah nan golong, di pasa nan rami, tolong imbau nyo Datuak, Mak Datuak, Ajo Datuak. Jan sampai basabuik namo, ketek banamo, gadang kini ulah gala. Itu namo imbauan kapado namo atau mohon diliang ko, dunsanak kamanakan ambo. Jan sampai namo kito tamalu dah banyak, dah diangkeknyo niniak mamak, dah itu namo balekeh aja. Basabuik buyuang, pangilang, dah buliah dah. Nah, sabab itu dia mau tinggi, dia mau gadang, dan namo karapatan ko, dia mau jatuhkan, dia mau pemuda kito. Jadi, labiah panjangnyo, maso ciek ko namo 3 bulan, cuma satahun tu pai panjang lah. Iyo. 3 bulan sudah nak jatuah. Balekeh aja sudah tu. Adi ambo namo sabagai penjuara manyampaikan kapado generasi, kapado namo yang niniak mamak, alim ulama, bundo kanduang, saluruah, ndak manjung tinggi, mamagadang, ndak jadi nah. Tu samo namo. Adi tu namo, dia namo dia jalan bayo. Bamamak, baragon mamak gadang. Baimbau jo datuak, mak datuak. Ndak baa doh, tapi basabuik namo jan. Itu namo kini kito anjuang tinggi no, dia magadang no. Iyo. Tapi tu namo basamo-samo, ni mulai ko. Dulu kali nagari nan di sampai alih kito ko, indak namo syukur sagalo urusan kito ko. Iyo. So kito basatu, itu namo tio ko. Niniak mamak, alim ulama, wali nagari kito nan telah pintar mangatur namo sanak kamanakannyo, atau nagarinyo balai ko manjadi satu, tanpa ado partikaian. Kalau adonyo nanti pemilu, jangan sampai kito tuduah manuduah atau namo mangganggu seseorang dengan terjadinyo namo perpisahan pendapat atau namo kekerasan nan manjadi nan cakak, segalo macam kito hindarkan. Ati namo Liau Koto, kamu sampaikan, jan sampai namo Liau Koto berulang lagi 10 tahun nan limo. Kito namo kini ko, masuak samo namo Liau Koto. Basatu nah, sanak kamanakan kito ko di bawah sanak kateh. Jan sampai namo kito tunu batunu, ulah politik urang lain. Itu dia dulu mah. Jan sampai baitu. Karajo, karajolah karajo masing-masing. Dengan namo kini ko, kito samo maindahkan namo tibo baliak. Jan sampai kito dorong-mendorong dalam masalah ko. Jan sampai petikan banyak kayak video motor. Namo rakan. Kapado namo pimpinan koto, Kapolsek, Koramil, yang ado di Koto nah, basatu nah dengan camat, dengan pemerintahan daerah kito di Koto basatu nah. Sampai ka niniak mamak, alun mamak keluar. Alhamdulillah, Kulo Mudo iyo lah sanang raso dalam ati, sajuak raso dalam kiro-kiro. Barai kito bari antaro. Jadi. Mungkin namo kini tu, taicia dek rajo dek tadi, nan tasabuik Datuak Jampono. Malang ndak dapek ditulak, mujua ndak dapek diraiah, lah bapulang ka rahmatullah. Babaiak namo kini ko, Amak Datuak Rasidin. Ha, yo kini batuka jo Jamalis Datuak Jampono. Dan ciek lai juo namo kini tu kapado alim ulama kito. Dulu, kalau katik dibalah aia, nan bampunyokan jambak di Sikumbang, nan malambuak toboh mandiliang. Jadi, bantuaknyo dulu di tahun 2006, lah dilayuan daun diampan lapiak. Lah kito cari kato jo mupakaik. Kito tunjuak bakato tu Zainal Abidin. Dek karano namo kini tu luah dalam bukik lah tinggi, baliau manitah kapado kamanakan Muhammad Nasir nan bagala Datuak Sulaiman. Pado hari kini, Muhammad Nasri. Oh, maaf. Muhammad Nasri, Tuanku Sutan Katik Sulaiman. Di Labuah Nan Golong, di Pasa Nan Rami, iyo kito imbauan tu, bakatik kito lai. Ha, ndak bak Nasri iyo, iyo doh. Tando kito samo-samo manggadangan. Untuak itu tu, namo kini tu, mungkin itu, tapi ambo sambuang labai. Ha, labai namo kini tu, Muhammad Nasir. Bukik lah tinggi, luah lah dalam lo. Kini kito, sia namo? Rusmadi. Rusmadi. Ha, iyo. Sambuanglah dah baliak, ya. Alah. Ha, iyo. Di Labuah Nan Golong di Pasa Nan Rami. Ha, itu lo kito imbauan namo kini ko. Lah. Ha, iyo, iyo, iyo. Lah. Ambo masuak lah carito. Ha, iyo, iyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan mengucapkan bismillahirrahmanirrahim, pitih dengan nenek mamak kito. Didahului dek Datuak Basa Bandaro Punjiang jo Datuak Rangkai Barajo. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, ya. Eh, kabai nah. Eh, kabai nah. Alah.